Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө буолуохтун күндү күөх экранынан көрө сахабыт сир олохтоохторо хас сарсыарда ыт ахсын ыытыллар саҥа күн биэриини иилээн саҕалаанытыахпыт Ньургуяна Ботуева уонна Никита Айанньытап үтүө кыһыҥҥы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көдөрө иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини үөрэ-көтө бүгүҥҥү сэрэдэ күн биһиги эфирбитин саҕалыыбыт. Үөрэ-көтө үүммүт үтүө сарсыардабытын көрсүөххэ бүгүн сэтинньи ахсыс күнэ буолар. Бүгүн сэтинньи ахсыс күнэ ол курдук дойдулар икки ардыларынааҕы көрдөөх уонна булугас өйдөөх кулуубун күнэ. Ол ата бүгүн күн доҕоттор КВН күнэ. Бүгүн оттон көр күлүү өрө атахсар күн онон бүгүн көрдөөх нардаах буолуоххайын диэн ыҥырабыт. Итиэннэ бүгүн сэтинньи ахсыс күнүгэр Сахабыт сиригэр биллиилээх историк, этнограф, топонимика аҕата Михаил Иванов Багдарыын Сүлбэ бүгүн төрөөбүтэ 95 сыла. Бүгүн биһиги эфирбитигэр кини үлэтин туһунан, кини үлэтин суолтатын туһунан эмиэ ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэхпит. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ, билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 30-32 градус тымныы, күнүһүн сүүрбэ, 23 градус буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 30-35, күнүһүн 21, 26 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 24, күнүһүн 18. Бүлүү-бөлөх улуустарга улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 24 30, 19 күнүһүн 19 24. Өлүнэ алын тардыытынан 28 31, күнүһүн 24 27. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 15 26, күнүһүн 14 18. Халыма Индигиир улуустарга 16 25, күнүһүн 17 27. Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска 25, 28, күнүһүн 22, 27 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 20, 24, күнүһүн 19, 22 градус буолуоҕа. Дьоллоох Дьоссо куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 29 градус тымныы, салгын баттааһына 766 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ биир миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 22-23 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Үммүт үтүө сарсыардабыт биһиэхэ ситиһиини эрэ сахтын уонна оттон уһуктаат даҕаны биһиги үүммүт үтүө күммүтүгэр махтаныахха, кэрэни түстүөххэ уонна оттон барыта сатаннын, табылыннын билигин сарсыардааҥы сонуннары көрүөххэ. Саҥа күн биэригэ махтанабын салгыы саа көрдөрө иһитиннэрэр компания каналыгар информационнай биэрии. Мин аатым Алексей Семенов. Здороволоруҥ. Дойду үөрэххэ уонна наука министерствота биир кэлим экзамен саамай алын баалын бигэргэтте. Онон 2024-25 сылларга нуучча тылыгар төрдөн математикаҕа, биологияҕа, физикаҕа, химияҕа 39, общественнай билиигэ төрдөн 5, историяҕа 35, информатикаҕа төрдөн 4 уонна омук тылыгар 30 баалтан намыһах буолуо суохтаах. Онно эбии абитуриеннар мантан ыла биир кэлим экзамен түмүктэрин кумааҕынан аҕалаллара ирдэниэ суоҕа. Ол оннугар судаарыстыбаннай порталга тиһиллиэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар үрдүк үөрэх кыһатыгар туттарсарга чэпчэтии олохтонон турар. Маныаха үксүн оҕолор орто үөрэх кыһатыгар киирэргэ көмөҕө наадыйалларын Федерация комитетин председателин солбуйааччы Ирина Рукавишникова бу өттүгэр өйөбүл тоҕоостооҕун ыйда. Онон үөрэхтээһин сокуонугар уларытыылары киллэрэн, мобилизованнайдар оҕолоро колледжтарга, техникумнарга киирэллэригэр чэпчэтии олохтонуоҕа. Ол эбэтэр аттестатыттан тутулуга суох орто үөрэххэ ылар буолуохтара, онтон кадеттар уонна атын байыаннай училищеларга куонкуруһа суох аһардыахтара. Саха сирин волонтердара анал байыаннай операция кыттыылаахтарыгар кыһыҥҥы малы хомуйан саҕалаатылар. Кинилэр бастатан туран сылаас атах таҥаһын, таҥаһы сабы, наскыны уонна даатын түмэллэр. Ону таһынан Якутия с тобой диэн гуманитарнай көмөнү хомуйуу бара турар, швейнай сыахха плащ-палаткалары, флисовай көстүүмү кээнчэ тигэллэр. Күн аайы сүүрбэччэ волонтер көмөлөһөр, маскировочнай сетка баайалар, окопнай чүмэчи оҥороллор, Баһыылканы туталлар. Итини сэргэ волонтердар мобилизованнайдар дьиэ кэргэттэригэр эмиэ көмөлөһөллөр, ол курдук дьиэ ис-тас үлэтигэр көмөлөһөллөр уонна ис уйулҕаны көннөрүү өйөбүл көннөрүүгэ өйөбүл буолаллар. Ким баҕалаах Орджоникидзе аатынан уулусса онус аадырыгар тахсаҥҥыт бэйэҕит көмөҕүтүн биллэриэххитин сөп. Билигин биһи республикабытыгар кыһыҥҥа бэлэмнэнэн бу сылаас кыһын диэн акция саҕалаатыбыт. Онно бу билигин анал байыаннай операция сылдьар уолаттарбытыгар диэн кыһыҥҥы таҥас хомуйуутугар акция биллэрдибит. Онно аҕалыахтарын сөп араас бэйэлэрин бу сылаас бачыыҥкаттан саҕалаан таҥаска тиийэ, туттар малларга, наскыларга тиийэ. Оннуттан бүгүҥҥү туругунан бу 70-тан тахса тонна гуманитарнай көмө ыытыллынна. Бу Якутия с тобой общественнай хамсааһын көҕүлээһининэн. Киин куоракка быраастар атыы-эргиэн кииннэригэр киэһэттин дьону көрөр-истэр буолуохтара. Ол курдук, үрүҥ халааттаахтар медицина кэтэбилин, ВИЧ-ка, гепатитка анализтары ылыахтара. Сантабын ахсынньы 22 күнүгэр диэри «Добрый вечер, доктор» диэн акция ыытылла турар. Акция киэһэ 5 чаастан 8 чааска диэри үлэлиир. Медицина пууннара үгүс бөдөҥ атыы-эргиэн кииннэригэр бааллар, ол эрээри аадырыстара уларыйан эмиэ сөп. Былатан Ойунскай былааһы сэбиэккэ хоһоонугар композитордар Грант Григорян, Федот Аргунов музыка суруйан күн бүгүн ырыа уостан түспэккэ ыллана сылдьар. 1905 сыллаахха Федот Семенович аатырбыт композитор Грант Григоряҥҥа үөрэммит дьоллоох. Кини билиитин, сатабылын иҥэринэн үгүс хоһоону ырыа гынан көтүппүтэ. Өр сылларга Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын салайбыта, улууска культура, искусство сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбитэ. РСФСР уонна Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, композитордар союзтарын чилиэнэ, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо Федот Семенович Аргунов аатынан мемориальнай доска аһыллыыта үс төгүрүк үбүлүөйдээх күҥҥэ сөп түбэстэ. Грант Григорян Ойуунускай тылларыгар Былааһы сэбиэккэ диэн ырыаҕа үөрэнээччилэригэр хордох биэрэр. Мелодията айын диэн. Ону буоллаана дьэ мин аҕам бу ырыаны айар. Ону буоллаана барыларыттан Грант Григорян кини ырыатын ордорор уонна өссө тупсаран биэрэр. Быйыл Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сыла, мин аҕам төрөөбүтэ 95 сыла, оҕо искусствотын оскуолата кини аатын сүгэр 65 сыла, онон барыта төгүрүк үбүлүөйдээх дааталарбытынан бу өйдөбүнньүк ыскамыайканы астыбыт. Онтон астынан үөрэн турабыт. Бу чааска сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күн биэрии ыытааччыларыгар биэрэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, кэрэнэри кэрэһэлээн үтүөнөрү түстэҥ, биһи бүгүҥҥү биэриибитигэр араас интэриэһинэй ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, оттон ол курдук биһиэхэ бүгүн мин дөкүмүөннэрим диэн оттон киин специалистары кэлэннэр биһиэхэ хайдах пааспары ылар туһунан кэпсэтиһиэхтэрэ уонна оттон бу маҥнайгы учуутал күрэс тула эмиэ олорон эмиэ кэпсэтиһиэхпит оннуттан салгыы Отой үөрэх чааһыгар Покровскайтан бу колледж үлэтин оннотун үөрэххэ устудьуоннары ыҥырар диэн бу тиэмэнэн кэпсиэхтэрэ. Итиэннэ бүгүн сэрэдэ Тихон Дормидонтов Моҥкурут барыы диэн тиэмэнэн биһи көрөөччүбүт ыйытыытыгар хоруйдуоҕа уонна бастыҥ үлэлээх түөлбэ бэрдьигэстээхтин ыалдьыппытын күүтэбит уонна эппиппит курдук бүгүн Багдарын Сүлбэ төрөөбүтэ 95 сыла кини туһунан эмиэ биһиги хайаан даҕаны бүгүҥҥү эфирбитигэр кэпсэтиэхпит. Онон дьэ биһигинниин бииргэ буолуҥ, билигин салгыы. Сулустарбыт тугу түстүүллэрин көрүөххэйиҥ. Хой, бүгүн бары дьыалаҕар сорунуулаахтык ылыс, күҥҥүн халтайга ыыппат туһугар былааннан диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус, ардыгар улахан кыһамньыны уурбакка эрэ үгүһү ситиһиэххэ сөп. Бүгүн оннук күн үүммүт. Ол эрээри маннык балаһыанньаҕа үөрэнимэ, бу быстах кэмҥэ. Игирэлэр, барытыгар көхтөөх буол. Тус толкуйдаргын олоххо киллэриэххин сөп. Үлэни уларытарга эбэтэр саҥа соруктарга ылсарга табыгастаах кэм. Араак, үлэ күөстүү оргуйар күнэ, соһуччу айаҥҥа турунуоххун сөп. Арай киэһээҕин сынньалаҥнык атаарарыҥ ордук. Этин-сиинин чөл буолуутугар кыһалыҥ, куһаҕан дьаллыгынан үлүһүйүмэ. Хахай, бу күн буола турар быһыыны-майгыны толору хонтуруоллуур кыаҕыҥ суох. Туораттан көмө киирдэҕинэ, аккаастаныма. Кыыс, хайа да түгэҥҥэ санааҕын түһэримэ, аскын-үөлгүн көрүн, сөпкө утуйуу, эрдэ туруу бу күннэргэ оруолу оонньуоҕа. Дьиссипилиинэлээх буоллаххына, барытын ситиһэр кыахтааххын. Ыйааһын. Күнүҥ тулаҕар баар одуулууртан саҕаланыа. Итиэннэ көхтөөх үлэнэн түмүктэниэ, айар дьоҕуруҥ, сытыы толкуйуҥ көмөлөөх буолуоҕа. Скорпион. Сүүрэр-көтөр, хамнанар, олоххо көхтөөх буолар кэм уолдьаспыт. Бары саҥа этиилэргэ сөбүлэһэн ис, аккаастанар түгэҥҥэр кэлин кэмсиммэт туһунан санаа. Охчут. Бүгүн олорор сиргэр кыараҕас курдук буолсу. Баҕар бу сымнаҕас миэстэҕиттэн халбарыйаргар төрүөт буолуо. Туох да мунаарыыта суох толкуйдаабыккар ылсан ис. Чубуку, бу күн тус толкуйгун, санааларгын кытары доҕордос. Улахан атыыны оҥорорго сөбө суох күн, сыаналааҕа тылаһартан туттун. Күрүлгэн, биир сиргэ таба олорбоккун, кыра аайы сүпсүгүрэн сэниэҕин барыаххын сөп. Тус кыаххын көрөҥҥүн дьыалаҕа ылыс. Балыктар, бүгүн үгүс оҥоһуллуохтаах дьыала иннигэр кыаҕын тиийимиэн сөп. Баҕарбат да буоллаххына, бэйэҕин кыана тутун. Оччотугар хайа баҕарар үлэни үмүрүтүөҥ. Күндү көрөөччүлэр биит эһиги саҥа күн биэrini көрөҕүт биһиги билигин тэттик сонуннарбытыгар киирибит. Ол курдук вэҕэ экрангытыгар көрүөххүт ол курдук блогер Владислав Третьяков мууһу хайдах чэпчэкитик туруорарга албас туттар тэрил толкуйдаабыт. Эргэ турбаларынан киниэттэн үчүгэй баҕата сваркалаан баран төһөннөн уһун даҕаны хоччоннон мууһу туруорарга үчүгэй диэн этэр. Онтон бу хайдах курдуктан саха сахатынан кэрэ саха мындыр дииллэр. Онон кыһалҕа киһини кыһарыйдаҕына үлэни хайдах чэпчэтэн үлэлииргэ сүрдээх үчүгэй тэрилтэ көйдөобут. Онон оттон бу муус ылааччыларга муус ылар сезонуттан саҕаланна. Муус ылааччылар буоллаҕына бу Владислав Третьяков хайдах муус чүчүк туруорар тэрилин ыларын көрөҥҥүт эһиги тус кутугар туһанын диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит оттон Айыы кыһатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Анжелина Ильина кини бу суруйан сценарийын суруйан дьэ саха тылын харыстыыр ис хоһоонноох пьесэни суруйда. Ону Ньурбатааҕы судаарыстыбаны көһө сылдьар театра Һөҕүҥ диэн бу испиктээҕи көрдөрдүлэр. Сүрэхтэммит испиктээххэ сүрүн оруоллары театр саҥа артыыстара Щепкинистар дьэ бу көрдөрдүлэр. Онон дьэ алтыс саха устудьуйатын устудьуоннара быйыл бүтэрэн кэлбит оҕолор оонньоотулар. Онтон дьэ бу сценарийы суруйбут 11 класс үөрэнээччитэ Анжелина Ильина хас биирдии оҕо ыччат төрөөбүт тылынан күн аайы кэпсэттэҕинэ аһаа сахалыы тылынан дьэ бу курдук биһиги харыстыахтаахпыт диэн этэр. Сэтинньи иккис нэдиэлэтигэр Күндү көрөөччүлэрбит манан тэттик онорбутун түмүктүүбүт. Күндү көрөөччүлэрбитигэр араас хайысхалаах дьэ биһиги сонуннарбытын уонна дьэ биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээн таһаарар сюжеттарын биир-биир сыыйа кэпсээн сырдатан көрдөрөбүт. 1957 сыллаахха Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр аан бастаан Ленин пааматынньыгын постаменын туруорбуттара хас эмэ сыллар тухары бэрэбиэркэни ааспытын кэннэ Улуу Өктөөп бырааһынньыгар 1967 сыллаахха алтынньы сүрбэ бэһис күнүгэр боруонса кутуулаах Ленини олоҕор туруорбуттара. Ол кэмтэн ылата бааматынньык эргэрэн, былыргылы бу былырыыҥҥыттан саҥардыы үлэтин түмүктээн эрэллэр. Онон дьэ норуоттар сомоҕоһууларын күнүн көрсө Ленин пааматынньыгын урукку миэстэтигэр төннөрдүлэр. Ол түгэнтэн билигин көрүөххэ. 2016 сыллаахха Ленин пааматынньыга арыый иҥнэйэн эрэрэ биллибитэ. Маныаха анал инженернэй чинчийиини ыытаннар олбоҕун сиэмэнэ бытарыйан кумахха кубулуйан эрэрин быһаарбыттара. Пааматынньыгы саҥардыы конкурсун Уран дизайн студия кыайбыта балаҕан ыйыгар бетонтан үлэлэрин түмүктээннэр тас көстүүтүгэр киирбиттэрэ. Гранитнай таастабытын облицовкатын аҕалааммыт уже маннык туох үлэтигэр арыыча художественный үлэтин аҕалааммыт үлэлээн барыахтаахпыт. Онтон бу октябрь бүтүүтэ ноябрь хаҕантыгар Ленини бээтин аҕалан туруоруохпут диэн былааннаахпыт. Үп харчы көрүллэн былырыын 4 тахса сыбаайын уларытыыттан өрөмүөн саҕаламмыта. 5 тонналаах пааматынньык 6 метрэ, постамена аҕыс аҥаар метрэ үрдүктээхтэр. Былааннаммыт үлэ силигин ситэн сэтинньи үс күнүгэр норуоттар сомоҕолоһуулара бырааһынньыгын көрсө куораппыт саамай бэлиэ сиринэн тэбэр сүрэҕинэн буолбут пааматынньыгын сылтан ордон баран олохтоох сиригэр туруордулар. Пока будем памятник туруорар, онтон плиталарын бу тымныйан эһил эһил бидде бүтүртәтер. Эһил хас хылас боллаҕына. Туохха памятник бэрин алларатын өттө урукку граниттара, ото бу жамбы тохтору хомьоннар, урукку тохторун хомьоннар жаһаҥа хомьотаахтар. Ойоҕосторор боллоҕуна Санкт-Петербургтан оннук курдук плита заказаабыттара, оннук туруттаахтар. Үйэ аҥара кэм иһигэр хас ардаҕы, ууну, хаары, кири-хоҕу бүрүммүт пааматынньыгы ыраастаатылар, лаахтаатылар, саҥалыы көрүҥнээтилэр. Аны сайын киин болуоссаппыт өрөспүүбүлүкэ болуоссата диэн ааттанан, аныгылыы тупсаҕай көстүүлээх өрөмүөнэ бүтүөхтээх. Онтон 56 сыл тухары илиитин өрө ууммут эһээ Ленин болуоссат биир саамай солбуллубат мэҥэ тааһа буолан, дьоллоох Дьокуускайга өссө да уһун үйэлэргэ олохтоохтору, ыалдьыттары уруйдуу-айхаллыы көрсүөҕэ. Ульяна Егорова, Марфирина Алексеева, Георгий Григорьев, Семен Семенов. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, үмүк күҥүт эһиэхэ үтүөнү эрэ түстээтин диэн туран, биһиги сонуннарбытын салгыы салгыыбыт. Ол курдук оттон Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын 100 сыла буолан, биһиги оттон спорт эйгэтигэр, спорт сайдарын туһугар күүскэх үлэлии хамнаһы дьон дьону сырдатабыт, көрдөрөбүт. Ол курдук Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спортка үтүөлээх үлэһитэ, хайыһарга Саха СССР спордун маастара, учууталлар учууталлара гражданскай килбиэн бэлиэлэр хаһаайына Маргарита Григорьевна Куличкина Бүлүү улууһун уонна Бүлүү куоратын ытык олохтооҕун туһунан кэлэр сюжети көрүөххэйиҥ. Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ, хайыһарга Саха СССР спордун маастара, учууталлар учууталлара, гражданскай килбиэн бэлиэлэр хаһаайката Маргарита Григорьевна Куличкина Бүлүү улууһун уонна Бүлүү куоратын ытык олохтооҕо. Дьокуускайдааҕы бастакы нүөмэрдээх педучилище физкультурнай отделениетын уонна Саха государственнай университетын биолого-географическай факультетын үөрэнэн бүтэрбит кэргэннии Маргарита уонна Николай Куличкиннар хоту үлэлээн бараннар Бүлүүгэ кэлбиттэрэ. Маргарита Григорьевна 20 сыл физкультура учууталынан, отучча сыл оройуон физкультура спорка кэмитиэтигэр 2010 сыллаахха пенсия тахсыа диэри бэрэссэдээтэллээбитэ. Тэрийээччи, салайааччы дьоҕурун бар дьонугар итэҕэтиилээхтик көрдөрдө, оройуонугар ыытыллар дьаһаллары таһынан өрөспүүбүлүкэ таһымнаах турнирдары, икки төгүл Манчаары спартакиадаларын Бүлүүгэ үрдүк таһымҥа ыытыллалларын ситиспитэ. Холбуллубат салайааччы быһыытынан төрөөбүт-үөскээбит тапталлаах Бүлүүтүн дьоно-сэргэтэ ис сүрэхтэриттэн ылыналлар. Хомсомуол алта уһалыгар Бүлүү Хохочой Бэрдьигэстээх Дьокуускай хайысхатынан хайыһар десанын оҥорбуттарын үтүө өйдөбүлүнэн ахтар ханыыр. Нэһилиэктэргэ тохтуу-тохтуубут хонобут, ол хоннохпутуна онно концерт оҥоробут, күрэхтэһэбит, беседа бөҕөнү оҥоробут, класстарга киирэммит, уруок бириэмэтигэр. Вот, оннуттан субботниктыыр этибит, бары былыргы хомсомоллор этибит. Ол иһин тоханьһардьыттар диэннэ онно биэс түөрдэр ханьһардьыт. Ол сүүрбэкки киһиттэн барыта ким дуоматчыт, ким шахматчыт, ким мастардыһар, ким тустуу барылара оннуктар этилэр. Хатан ханьһарга үктэммэккэ сор бөҕө хорохтор төннө сыстылар иҥнээтилэр аараттар. Ону мин бараах ону кытта кен учуутал буоламмыт бүөбэйдээн ханьһардарын маастаан, ханьһардан кэтэрдэн бары оннук тин бэйэбэбитин өйөссөн тиийэн кэлбиппит манна. Учууталлаабыт маннайгы күннэриттэн Чэбдигирии кулуубу салайар, сүүрүүнэн, хаамыынан, араас хамсаныыларынан дьарыктаналлар, дьон махталын ылыан ылар. Маргарита Григорьевна ыччаты аҕам саастаахтар үтүө дьыалаларга түмэргэ дьулуһар, чэгиэн-чэбдик олох аргыста. Билигин Дьокуускайга Самородок спорт комплекс саалатыгар доруобуйа чэбдигирии бөлөҕү үлэлэппитэ уонтан тахса сыл буолла. Сайынын Кыайыы болуоссатыгар эрэ сүрүн девизтэрэ хамсаныы олох төрдө. Мин бу музейга оттон кощепта барын сааны кур хыджар этим. Туох да дьахыд элбэх материал элбэх. Ол бу материаллар боллана үгүстере барта хорохтора складка кыталыт. Наха кыра местете. Оны мин бағарар бағам диэн или пристроим комплекс, бу спортивный комплекстарга, или улахан диэни тутан. Мен санаабар bunlar мен музей бар. Туох да еденне улахан материал элбэх. Ону механабар музей, отдельный музей улахан надо диһаныбын. Ону лохтар надо, оны кошчеватын бәтик берерге оны. Маргарита Григорьевнаны кытталтыһар дьон чуҥкуйары билбэттэр, тулалыыр эйгэлэригэр үтүө сыһыаннаахтар, инники олохторугар эрэллээхтэр, күүстээх ханаалаахтар. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук чөл олоҕу биһиги өрө тута уонна спортунан дьарыктана уһуйааччыларбытын убаастыы махтана сылдьыахха. Билигин салгыы хас биирдии киһи бу гражданин хаамай сүрүн докумуона паспорт буолар. Онуоха бу биһиги паспорыбытын уларытарбытыгар же ту ханнык ирдэбиллэр бааларын тустарынан билигин мин докумуоннарым киин исписэлииһэ Ирина Постникова кэпсии кэллэ. Үтүө сарсыарданнан. Ирина, тон бу паспоры уларытарбар эбэтэр паспоры ыларбар мин сайабылыанньаны хаһан биэриэхтээхпиний? 14 сүүрбэ 14,5 саастарын туолан баран паспор уларытарга сарсыҥҥы күнүттэн 9 күн устата бириэмэ бэриллэр. Холобур, атын түбэлтэҕэ аат-суол уларытыыга онно 30 күн бириэмэ бэриллэр. Онтон ол күннэр иһигэр биэрдэхтэринэ штраф көрүллүбэт. Онтон паспорт алдьаммыт буоллаҕына, ону уларытыыга срога суох. Ну уларытыахха наада. Тоҕо диэтэргэр, ханнык эмит түгэҥҥэ паспорт көрдөөтөхтөрүнэ, ол паспоры билиниэ суохтара. Отун бу сайабылыанньаны биэрэргэ ди электроннайынан ото билигин дьон сэргэ холобура кэлбэккэ дьиэлэриттэн олороннор туһаныахтарын сөп дуо диэн. Портал госуслуги нөҥүө оҥотторуохха сөп. Ну, мин докумуоннарым киин офистарыгар туттарар буоллахтарына эбиһээт паспорттара баар буолуохтаах. Специалист идентификациялыырыгар уонна бэриллибит бириэмэлэрэ ааспатах буоллаҕына. Онтон бары даҕанаттан долгуйа 14 ааспытыгар паспор ылбыппыт буоллаҕа дьаттан. Илиибитигэр ол паспоры үөрүүлээхтик туттары, нууччалар тахаттан торжественная выдача паспорта 14 ааспар. Оны оттон ханна хуруттара оннук гынарбар? Я Дьокуускай куорат офистарыгар уонна Нерюнгри, Мирнэй, Ленск, Өлүөхүмэ, Чурапчы уонна Уус Алдан районнарыгар 14 саастаах оҕолорго паспордарын торжественно туттарыы ыытабыт. Чугастааҕы торжественнай биэрии ахсынньы 11 күнүгэр Российскай Федерация Конституциятын күнүгэр ыытыллара былааннанар. Онно суруйтарар буоллахтарына специалист түннүгэр нөҥүө заявление суруйа кэллэхтэрин хоруйтарыахтарын сөп. Ото бу хас биирдии киһи паспора те букатыннаахтык дьэ уларыйбат буолар хас саастартан? Букатын 4,5 сааһыттан ааҕыллар. Ол гынан баран паспорт алдьаммыт эбэтэр туһата суох көрүҥнээх буоллаҕына уларытыахха наада салҕыы. Онтон паспорт оҥотторо тиийэрбэр туох докумуоннаах тиийиэхтээхпиний? 14 саастаах оҕо паспорт ылар буоллаҕына төрөөбүт туһунан туоһу сурук туттарар оригиналын, икки хаартыска, размера 35,5 миллиметр буолуохтаах. Ону тэҥэ МФЦ-га государственный пошлина ирдэнэр, төлөбүрэ 300 солкуобай буолар. Онтон улахан дьон уларытар буоллаҕына паспорын биэрэр, икки хаартыска, ону ол хаартыската урукку бар паспорын хаартыскатыттан ураты буолуохтаах обязательно. Аха. Кэргэннии буолуу буолбутугар туоһу сурук, оҕо төрөөбүтүн туһунан туоһу сурук уонна эр дьоннор 18 саастарыттан 5 саастарыгар дылы военный учеттуур докумуон туттарыахтаахтар. Сөп, онтон өскөтүн бу 45 сааһыгар диэри хойутуур түгэнигэр ыстырааба төһө буолуой диэн. Штраф туһунан биһи консультация ыыппаппыт, сэрэтэбит эрэ штраф буолуон сөп диэн. Олону инспектордар учеттуур органҥа хайылар, бээлэрэ информируйдуллар. Онтон бу 14 саастаах оҕолорго үөрүүлээхтик паспорт туттарыы хайдах быһыылаахтык барарый? Ити хайаҥара көрөөччүлэр диэр. Онтон торжественный ханнык эмит бэлиэтии күҥҥэ буолар. Например, бу чугастааҕы 11 Российскай Федерация Конституциятын күнүгэр, ол иннинэ туох этэй? Торжественный торжественный күннэргэ именно. Бэлиэ күннэргэ. Туох эмит Чулаан туттараллар дии. Оннук эппиэтинэстээх хаамытын биир эми долгутуулаах түгэннэр буолла, түгэннэрэ буолар буолла дии оҕолорбутугар. Оттон ити хаартыскалаах кэлэллэр диэтиҥ дии. Ону бу мин докумуоннарым киин үлэһиттэрэ тута миэстэтигэр хаартыскаҕа түһэрэллэр дуо диэн ыйытыы эмиэ үөскүүр. Мин докумуоннарым киин офистарыгар фотостудия суох, онон бээлэрэ эрдэттэн хаартыскаҕа түһэн, бэлэм хаартысканы аҕалыахтаахтар. Хөп, уонна билигин оттон дьон ааттарын уларыталлар ди, элбэхтэ уларытар буоллулар. Сахалыы ди, онуттан ди сахалыы уларыталларыгар ининне туох эмит мэһэйдэр бааллар дуу? Олубура туох харгыстар көстөллөрү, онуттан дьон ордук туохха болҕомтолорун ууруохтарын наада диэн сүбэ курдук этиэххэ. Тон оннук улахан туох хуох баалах. Оннук улахан харгыстар көстүбэттэр дии. Отон эрдэттэн ол эбэтэр төкөрө истэ бу госуслуга порталыттан билсэ сылдьыахтарын наада буоллаҕа дии. На дьоҥҥо туох диэн баҕаһынаа курдук этиэҥ этэй? Тон госуслуганан биэрэр түргэн, удобный, ордук. Оттон хатан туттубат буоллахтарына госуслуганан, конечно, офиска кэлиэхтэрин сөп. Биһэт тутабытын. Оннотон эрдэттэн кэлэн эрдэттэн ордук. Сө биһиги Иринаҕа махтанабыт, бүгүн кэлэн биһиэхэ. Отон күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн эһиги бу мин докумуоннарым киин үлэһиттэригэр ыйытыылаах буоллаххытына биһиги WhatsApp нөмердэрбитигэр эрдэттэн холобура бу аакка холга буоллуун өссө атын туохумут ыйытыылардаах буоллаххытына биһиэхэ суруйан иһээриҥ. Оннотон биһиги сэрэдэ күн тахсабыт, онтон сэрэдэ күн бу өссө биһиэхэ юрист сүбэтэ кэлиэҕэ сотору кэминэн. Оннотон көрөөччүлэрбит эмиэ ыйытыыларын быһаччы биһиги олох тута биэрэн иһэбит. Ол курдук ааспыт биэригэ биһиэхэ бу моҥкуруут барыы түгэнигэр дьэ биһиги хайдах буолабыт диэн ити ыйытыыны биэрбиттэр. Онон бүгүн биһиэхэ Тихон Даримидонтов бүгүн биһиги студиябытыгар кэлиэ. Онон өссө ыйытыылаах буоллаххытына биһиги нөмербитигэр эмиэ суруйаарыҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитин санатыа Ол курдук биһиги биэриитин бүгүн интэриэһинэй буолуоҕа. Бүгүн оттон Багдарын сүлбэ 95 сылыгар эмиэ аналлаах кэпсэтиилэр барыахтара. Оттон биһиги бииргэ буолаарыҥ. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөнү эрэ түстээтин, кэрэни эрэ кэрэһэлээтин. Оннук Онутон таһаарылаах буоллун диэн. Сонун салгыыбын. Өскөтүн пенсияҕа тахсааччы пенсиятын сууммата аҕыйах диир буоллаҕына, саҥаттан аахтарыан сөп буолла. Бу туһунан социальнай пуонда иһитиннэрэр. Хос ааҕыыга ыстааһа үлэлиир кэмигэр өлөрбүт пенсионнай коэффициена учуоттаныа. Ыспараапканы судаарыстыбаннай порталтан эбэтэр клиентскэй сулууспаттан ылыахха сөп буолуо. Итиэннэ пенсионер үлэлээбитин туһунан туох даҕаны иһитиннэрии суох буоллаҕына, социальнай пуонда үлэһиттэрэ архыып тэрилтэлэригэр, бэл диэтэр, кыраныысса таһыгар кытта тахсан туоһу суругу ылыахтара. Саха сиригэр үбүлүөйдээх биохонус муоста арылынна. Ленскэй оройуонун Мухтуйа суолун быһа охсор Ньүүйэ өрүһү туоратар саҥа муоста тутуута түмүктэннэ. Күргэ устата 158 миэтэрэ икки өттүттэн асфальланна. Оттон тутууну 2 сыл иһигэр ыыттылар. Муоста бэйэтэ 60 миэтэрэ уһуннаах, үс тимир систээх. Эбийиэги хаачыстыбалаах куттала суох суоллар диэн федеральнай национальнай бырайыагынан үбүлээн үлэҕэ киллэрдилэр. Ону сэргэ күргэ стратегическай хабааннаах, тоҕо диэтэр Ленскэйгэ ньиэби уонна гааһы хостууллар, онон промышленнай оройуон буолар. Бу муоста Ленскэй оройуон даҕаны Уопсайынан республика сайдыытыгар сүрүн оруоллаах. Биһиги промышленнай тэрилтэлэрбит ити муостанан элбэх таһаҕа тиэйэллэр, оннуттан нэһилиэнньэҕэ эмиэ. Маны сиэттэрэн эттэххэ, муоста 1963 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ, уонна 60 сылы быһа үлэлээтэ. Оннуттан биллэрин курдук биһиги тыйыс условиябытыгар күүстээх өрүстэрбитигэр итинник эргэ муоста бэйэтин дьылҕатын аһары толорбута. Оннуттан билигин биһиги тэрилтэбит нөҥүө Хотьковский мост диэн тэрилтэ Москва куораттан кэлэн 2 сыл быһа үлэлээн, бүгүн кэмигэр үлэтин хаачыстыбалаахтык оҥорон туттарда диэн. Апостиль докумуонун судаарыстыбаннай порталынан оҥотторуохха сөп буолуо. Онон дойдуга дойду порталыгар саҥа электроннай апостиль реестрин реестрин оҥоһуллуоҕа. Манна туһаннаах киһи мэктиэлэммит үөрэҕин эбэтэр квалификациятын докумуона тиһиллэ сылдьыа. Билиҥҥитэ апостиль реестра судаарыстыбаннай информационнай систиэмэни кытта дьүөрэлэһэр, онон үөрэххэ сыһыаннаах докумуоннары ылыы судургутуйа. Санатабын, апостиль диэн Россия иһигэр бигэргэммит уонна тас дойдуга билинэр докумуоннара буолар. Саха Республикатын адаптивнай физкультураҕа уонна спортка киинин специалистара Горнайга үлэлээтилэр. Олохтоох оҕо спордун оскуолатын саалатыгар остуол оонньууларын федерациятын специалиһэ, тренер Элеонора Николаева 5 спорт көрүҥэр мастер-класс ыытта. Кинини кытта киин үлэһиттэрэ Россия араас регионнарыгар тэнийбит Джаколо, Корнхол, Шаховбор курдук остуол оонньууларын билиһиннэрдилэр. Инникитин маннык спорт көрүҥнэригэр доруобуйаларынан хааччахтаах дьон ортотугар Россия таһымыгар күрэхтэһиилэр ыытыллаллара күүтүллэр. Тэрээһиҥҥэ адаптивнай спорт күрэхтэһиилэригэр мэлдьи кыттар улуус бастыҥ спортсменнара бары кэриэтэ кэлэн дьарыктаннылар уонна күрэхтэстилэр. Биллэн туран, сүрүн болҕомто хаамыска хабылык оонньууларыгар уурулунна. Бу спорт көрүҥнэрэ кэлэр Манчаары оонньууларын барылыгар киирэн, Горнай улууһун спортсменнарыгар бу маастар-кылаастар бэлэмнэнии биир түһүмэҕинэн түһүмэҕин быһыытынан ааста. Биһиги успутугар хабылык хаамыска инникитин кыттыбыт дьоннор бааллар, интэриэһиргиир дьоннор эмиэ бааллар, опыттаах дьоннор, инники миэстэлэһэ сылдьыбыт дьоннор бааллар, ону таһынан интэриэһиргиир, сэҥээрэр дьоннор эмиэ кэлэннэр бу мастер-класс ыланнар. Бу иннинэ буоллаҕына Макар Николаевич настольнай теннискэ кэлэн эмиэ мастер-класс көрдөрбүтэ. Онно остуол тенниһигэр эмиэ күрэхтэһии тэрийбиппит. Биһи маннык гынаммыт холобура бу именно ведущий спортсменнары, республика кытта спортсменнары бэйэбит дьоммутугар аҕаламмыт, тэҥҥэ оонньотоммут туохха үрдүк таһымҥа таһараатыбыт. Оннук сыллаах. Бу маннык уопсайынан адаптивнай центры кытта тэҥҥэ үлээһин биир көрүҥэ буолар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник күҥҥүт туһалаах буоллун, киэһэҥҥи эфирдэргэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриини көрөҕүт. Ол курдук сэтинньи тохсус күнүгэр Сэргэлээх уоттара культура киинигэр киэһэ 5 чаастан Саныаҕын доҕоттор ааспыты Кыым хаһыат ахтылҕан кэнсиэрэ буолуоҕа. Быйылгы кэнсиэр Ленинскэй комсомол тэриллибитэ 105 сылыгар ананар. Аҕам саастаах ааҕааччыларбыт манна кэлэн коммунистическай партияҕа, комсомолга, холкуос, сопхуос күүрээннээх үлэтигэр анаммыт эдэр сылдьан үөрэ-көтө долгуйа истибит уонна ыллаабыт ырыаларын истиэхтэрэ. Кэлиҥ сылдьын, эдэр сааскыт дьоллоох кэмнэрин эргитиҥ, билиэт сыаната 1 тыһыынча солкуобай. Билиэттэр Саха театрыгар, Сэргэлээх уоттарыгар уонна Бэчээт дьиэтин 111 хоһугар атыланаллар. Маны сэргэ билиэттэри 8924, 367 01 56 уонна 8924, 167 63 4 нүмердэргэ эрийэн билсиҥ, мобильнай баан нөҥүө эмиэ атылаһыаххытын сөп диэн биллэрии этэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги устуудьуйабытыгар дьэ иккис ыалдьыттарбытын көрсүөҕүҥ. Быйыл уһуйааччы сыла, онон сиэттэрэн үгүс тэрээһиннэр биһиги учууталларбытыгар анаан ыытыллаллар. Ол курдук Дьокуускай куорат иһинэн аан бастакытын маҥнайгы учуутал күрэс күн бэҕэһээҥҥиттэн саҕаланна. Бу туһунан ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтэбит. Дьокуускай дьаһалтатын үөрэххэ управлениетын үөрэҕи кэтээн көрүү уонна сайыннарыы салаатын начальнига Ольга Сухаринова үтүө сарданна. Уонна Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх Национальнай политехническай оскуола директорын солбуйааччы Валентина Валентиновна Попова. Здорово, Үтүө сарданан сибидде. Тон бу маҥнайгы учуутал күрэс туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Оттон бу кимнээххэ анаанытыллар күрэҕи уонна бу күрэх туһунан осайынан. Ата бу ыытааччылар наһаабыка курдук биһиэхэ быйыл бу уһуйааччы сыла буола турар. Ол кэккэтинэн була биһиэхэ куоракка араас тэрээһиннэр буолаллар учууталларга, уһуйааччыларга аналлаах. Ол курдук сыл бастыҥ учуутала, сыл бастыҥ иитээччитэ, сыл эбии үөрэхтээһиниҥ эмиэ күрэхтэр бааллар. Ол курдук була быйыл биһи бастакытын алын сүһүөх учууталларга аналлаах маҥнайгы учуутал конкурспутун күн бэҕэһээ арыйдыбыт. Бүгүн дьэ бастакы тургутууларын аһаары дьэ долгуйа сылдьаллар. Быйылгы була бу туга диэн булаана бу уһуйааччы сылыгар бастакытын ыытыллар куоракка. Ол иһин булан сүрдээх бэлиэ тэрээһин буолар диибит. Кини буллаҕына 23 учууталы хомуйда. 23 алын сүһүөх учуутала дьэ бүгүн долгуйа бастакы түһүмэхтэрэ киирээри дьэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Наһаа үчүгэй диэтон Валентина Валентиновна эн эһи бэйэҕит эмиэ учуутал буоллаххыт дии ол иһин үс бүк өссө долгутуулаах буолуохтаах бу маннык тэрээһини ыытарга, тэрийэргэ сүрүн болҕомтону учууталларга дьэ туохха уураҕытый сорудахтара диэххэ. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Бу конкурс түһүмэхтээх бастакытынан буллаҕынаттан видеовизитка диэн буолар. Манна буллаҕына кинилэр бээл учууталлар визиткаларын ыыппыттара. Оннуттан управление сайтыгар киирэн көрөн куоластыахха сөп. Манна была специальная номинация бар буолуоҕа. Онтон онтаһынан буллаҕына үс өттө сүрүн түһүмэхтэр бастакытынан урок, урок ол атына диэн буоллаҕына урок тематын уонна ханнык класска ыытарын онно Тиийэн тута жеребьевка быһыытынан быһаараллар. Икки чаас бэлэмнэнэн баран уруок ыытар. Иккис түһүмэҕэ буоллаҕына патриотическай темаҕа уруоктаһынааҕы дьарык. Онтон үһүс буоллаҕына пресс-конференция буолар. Ото бэҕэһээ арыллыыта буолла диэтибитчэ. Бүгүҥҥүттэн дьэ түһүмэхтэринэн дьэ хаҕалыыллар. Куоракка биһиэхэ уопсай маннык тэрээһиннэр ытыллар үрдээх элбэх кэрэхсэбил ылаллар. Холобура ол эти этэн аһарбытым курдук бастыҥ учуутал конкурс буолбута дии. Бу саас онтука буоллаҕына биһиэхэ 29 учууталы хомуйбута. Онно быйыл бу алтынньыга өрөспүүбүлүкэҕэ буолбут ааспыт эмиэ учуутал конкурсугар биһиги Дьокуускай куорат учууталбыт история обществознание учуутала бастыҥ учуутал буолбута. Инньэ гынан эһиил Россияҕа дьэ Дьокуускай куорат опыта, Дьокуускай куорат методиката дьэ көстүөхтээх. Ол иһин булан бу маннык хас биирдии конкурс, хас биирдии киһиэхэ элбэх суолталаах уонна буоллаҕына кини бу учуутал быһыытынан идэтигэр өссө төгүл үрдүүрүгэр улахан условия болар буоллаа дии. Ото бу күрэхпит сүрүн сыала уонна соруга диэххэ. Ото сылын сүрүн сыала-соруга диэн буоллаҕына бу биһиэхэ куоракка баар оскуолаларбыт, кинилэр опыттара, бу хайдах курдук кинилэр сайдан олороллоруй диэммит бу учууталга улахан болҕомто уурааһын буолар. Уонна бу учууталы кытта бу дьарыкка киирэн хайдах ханна сылдьар эбиппитий, хайдах сайдыахтаах эбиппитий диэҥҥэ буоллаҕа дии. Холобура, мин бэйэм тус бэйэм 2013 сыллаахха эмиэ конкурска кыттан турардаахпын бастыҥ учууталга. Ол иһин холобура бу хас биирдии киһиэхэ мин бэйэм бу эппинэн-тыыммынан билбиппинэн бүһүрдээх улахан киһиэхэ туох буолар сайдарыгар үрдээх үчүгэй условия буолар. Ону хас ким эрэ бары, бары кыайбаттар биллэн туран, именно хас биирдии киһиэхэ кини хайдах ханна сылдьар эбитий, ханна сайдыахтаах эбитий, тугу гынахтаах эбитий диэнигэр бу манна бэйэтигэр туруорар ыйытыытыгар үрдээх үчүгэй. Оннук Валентина Валентиновна бу учууталлар бэйэ кардыларыгар опыт атастаһыылары курдук эмиэ көстөр буоллаҕа дии. Ону ити уроктары тута хорудах ылан бараннар дьэ үөрэтэллэр диэтииттиэннэ методиката, учуутал ньымата көстөр. Ону ханнык оскуолаларга дьоттон хайдах быһыылаахтык буолар уонна дьүүллүүр сүбэ онно олох тэҥҥэ көрсөн олорор буолуо дии. Улахан үс оскуолаҕа буолар. Хаамай улахан холобур республикаҕа биллэр, оҕотун ахсаанынан биллэр улахан оскуолаларга бастакы түһүмэхпит 31 оскуолаҕа буолуоҕа, иккис түһүмэх хүрбалтыс оскуолаҕа, үһүс түһүмэх биһиэхэ иккис оскуолаҕа буолуоҕа. Оттон баараҕай билиигэ бастакы сирдээччи, олохпутун кулун оҥорон биэрээччи диэн маҥнайгы учууталы мээнэҕэ эппэттэр. Онон оттон бу күрэхпит учуутал маҥнайгы учуутал идэтин баһылаабыт учууталлары сырдатар, кинилэргэ сүгүрүйэр, эдэр учууталлары, эдэр оҕолору бу идэҕэ угуйар конкурс үтүө түмүктээх буолуоҕа диэн эрэлбит улахан. Сөп. Оннотон бу учууталларга олус үчүгэй кыдьык бэйэлэрин үлэлэрин, хамнастарын, бэйэлэрэ тургутуу курдук ааһар буоллахтара дии. Оннотон туох диэн оттон сүбэ соргу этиэҥ этэй? Оннотон атын нэһилиэктэргэ эмиэ бу курдук ытыах буолуо дии. Онно маҥнайгы учуутал диэн олох атын дии. Бас алын класс, бастакы ин класстарга аһаҕас уруктар буолаллара буолуо дии. Алын сүһүөх учуутал хас биирдии киһи халыхан суолтата диэн биллэн турар буллаа дии. Онтон бу маннык күрэхтэр биһиэхэ уопсайынан сүрдээх улахан суолталаахтар. Тоойоргин буллаҕына бу биир киһи киһи кыттыбат. Бу сыалай оскуола. Сыалай оскуола төрөппүттэрэ, оҕолоро, учууталлара сыалай бу кинилэр опыттара көстүүтэ буллаҕа дии. Ол иһин буллаҕына бу маннык конкурстар сүрдээх наадалаахтар. Ол курдук быһыаха була ол бастыҥ учуутал таһан ахсаан учууталлар эмиэ ыытан турардаахпыт. Эдэр учууталларга эмиэ ыытан турардаахпыт. Ол иһин булана араас таһымнаах конкурстар бааллара үчүгэй. Ону таһанаттан биһиэхэ бу сыл устата араас граннар, премиялар бөҕө ыытылыннылар. Ол курдук саха тылын учууталларыгар, саха тылын иитээччилэргэ эмиэ буолан турардаахтар. Ол иһин этиэм этэ бу маннык конкурста бу сылга эрэ буолбакка наар буолаллара буоллар. Дээх элбэх сайдыыны биһи үөрэхпитигэр аҕалыахтар этэ. Тоҕоргин маннык туохтар атын хайысхан арыяллар буллаҕа дии, эбии хайысхан арыйан биэрэллэр. Ольга Петровна уонна Валентина Валентиновна бүгүн хасырда биһиги студиябытыгар кэлин ылдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Оннотон учууталларбытын кынаттыыр, үлэлэрин көҕүлүүр маннык күрэхтэһиилэр баар буола турдуннар махтанабыт. Сэтинньи махтал. Сэтинньи онус күнүгэр Иван Арбита төрөөбүтэ 110 сылын көрсө. Сэргэлээх оттора култуура киинигэр Долгуннар диэн Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Байбал Сэмэнэп айар киэһэтин бэлэмнии сылдьар. Сиһилии кэлэр материалы көрүөххэйиҥ. Ол саҕана Иван Арбита диэн уһулуччулаах бэйиэт олорон ааспытын саха дьонун баһыйар өттө хомойуох иһин билбэт этэ. Өр кэмҥэ аата ааттаммакка сылдьыбыт айылҕаттан айдарыылаах талаан үйэлээх хоһоонноро бэрт аҕыйах кэминэн көмүс куорсун кэтэннэр дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэтэр ырыа буолан көтүөхтэрэ диэн ким билбитэй? Биир күлүм түгэн икки айар куту билиһиннэрбитэ. 1994 сыл Дьокуускай. Култуура колледжыгар саҥа туттарса сылдьар эдэр уол илиитигэр «Хантан ылыамый» диэн Иван Арбита хоһооно кэлэр. Ырыаһыт Аскалон Павлов мелодия айан быраатыгар Байбал Сэмэнэпкэ «Үөрэххэ туттарсаргар бу ырыа барсыа» диэн сүбэлээн баран экзэмэҥҥэ атаарар. Симэхтээх оһуордаах сириям барахсан сиэдэрэй дьүһүнүн сэһэргир тыллары. Ааттаах поэт Арбита хоһоонугар суруллубут ырыаннан Байбал туох да уустугу көрсүбэккэ сөбүлүүр үөрэҕэр үөрэнэ киирэр. Сыыйа-баайа Иван Арбита айар үлэтин кытта билсэн, үөрэтэн, күн бүгүн сүүрбэттэн тахса норуокка биллэр ырыалары таһаарда. Сүрдээҕин интэриэһиргээбитим. Сүрдээҕин испэр ылынабын, сөбүлүүбүн, умсугуйабын. Тоҕо диэтэххэ кини хайдах эрэ аахтахха киһи ааҕан бара турар. Наһаа үчүгэй хоһооннордоох, хоһоонноох, наһаа үчүгэйдик сааһыламмыт, наһаа үчүгэйдик дьоҥҥо тиийимтиэ гына суруйар поэт дии саныыбын. Онон буоллаҕына мин бу киниэхэ кини айымньытыгар, кини үлэтигэр умсугуйаммын дэлэҕэ ол сүүрбэччэ ырыаны суруйуом да. Элбэх аһын сүүрбэччэ ырыа дии биир поэт. Сэтинньи онус күнүгэр Иван Арбита төрөөбүтэ 110 сылын көрсө Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр «Долгуннар» диэн улахан кэнсиэр буолаары турар. Байбал уонна Арбита айар куттарын бодоруһуутун, быстыспат ситимин көрдөрөр чаҕылхай киэһэҕэ бэлэмнэнии үлэтэ күн-түүн уурайбат. Тыыннаах доҕуһуол, бастыҥ ырыалар барыта көрөөччү туһугар. Режиссер Валентин Макаров билиэтииринэн Байбал ырыаларынан Арбита хоһоонноро саҥалыы тыыннаналлар, дьон дьүүлүгэр иккистээн тыллаллар. Биир бэйэм эмиэ Арбитаҕа сыһыаным суох диир кыам суох, тоҕо бастан туран биир дойдулааҕым, иккиһинэн Арбита туһунан испиктээкилгэ Арбитаны оонньоон турардаахпын Саха театрыгар. Онон сиэттэрэн, онтон бэйэм инникитин режиссураҕа көһөммүн билигин режиссер быһыытынан үлэлии сылдьабын. Онуттан Байбал барытын туораттан көрө билэ сылдьар буолан, бу кэнсиэргэ бэйэн туоххун, дууһаҕын, санааҕын, өйгүн угаҥҥын бу кэнсиэри туора ураты гына оҥоруохха диэн бэйэтин санаатын эппитэ. Арбита миэхэ сырдык курус, аартыктарбын арыйар чаҕылхай сулус, ырыаларбын айарбар модун күүс, кистэлэҥнэри арыйар аптаах күлүүс. Бу күүстээх тылларынан Байбал сүгүрүйэр бэйиэтигэр муҥура суох махталын биллэрэр. Кырдьык, Байбал норуот таптыыр ырыаһыта буоларыгар Иван Арбита оруола сүҥкэн. Уопсайынан, мин бу концертка баҕарабын Иван Арбитаны наһаа элбэх киһи билбэт диһаныбын эптэ. Ити Хемен Данилов курдук, Хопурун Данилов курдук, улахан поэттар бу курдук ити холлобору күннүк урастыыра биэн диэби курдук тобурука биэн курдук диэби курдук наһаа элбэх ырыаһыт даҕаны көннөрү ааҕааччы даҕаны наһаа элбэх киһи билбэт курдук. Ол гынан баран мин саамай ордорор, саамай оттон чорботон сыаналыыр поэтым Иван Арбита буоллаҕа дии. Атыттар иһин биллэн турар куһаҕан диэбэппин, үчүгэй поэттар элбэхтэр. Ол гынан баран мин кинини хайдары киниэхэ умсугуйаммын кинини наака сыһыммын үлэлээтим. Онон буллаҕына бу концертка Иван Арбита диэн хайдах киһи төрөөн ааспытай, хайдах санаалаах этэй, тугу этиэн баҕарбытай, тугу ыллыыр этэй, тугу уопсайынан бу олоххо көрөр этэй диэммин, ону биллэрээрибин, дьоммор-сэргэбэр кэпсээрибин, улуу киһи төрөөн ааспыт диэммин дакаастаарыбын концерттыыбын. Сыл хонук ааһан иһэр, арай Арбита аата көлүөнэлэри ситимниир. Ааттаах поэт айар байҕалын дохсун долгуннара, Байбал ырыалара буоланнар, өссө да элбэх дьоҥҥо сүрүн сүөгэ кэриэтэ сөбүлэтэ, модун күүс буолан сүгүрүйээччилэрин түмэ туруохтара. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Айыы Сиэн Семенов, Саҥа күн, Дьокуускай. Иван Арбитаҕа анаабыт Байбал Хименев кэнсиэрдин сэтинньи онус күнүгэр сэргэлээх уоттара култуура кинигэр көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньата оттон күннэтэ саҥаттан саҥа, сонун уонна оттон көрөөччү сөбүлүүр бырайыактарын таһаарар. Онуоха биир кэтэһиилээх бырайыагынан арыыга бырайыак быйыл үһүс сезона тахсар. Кэтэһин күүтүҥ, өрөбүллэргэ тахсар биэриилэртэн биирдэстэрэ арыыга реалити-шоу буолар. Бу күрэххэ кыттар дьон Амма өрүс арыытыгар биир нэдиэлэ устата тургутуулары ааһаллар. Финалга тахсыбыттар өттүк харалаах, илии тутар, илии тутуурдаах бараллар, онтон кыайыылаах 200 тыһыынчаны уу харчынан ылар. Ааспыт сылларга Абаҕа, Соморсун арыыларыгар күрэх ыытыллыбыт буоллаҕына, быйыл Бөтүҥ нэһилиэгин Борооску диэн улахан арыытыгар ыытылынна. Барыта 10 кыттааччы турбутунан аһа, таҥаһа суох кэриэтэ туттар мала-сала суох кытаанах тургутуулары аастылар. Маныаха эбии айылҕабыт барахсан от ыйын ортото тыйыс тымныытын, күүстээх тыалын күүһүн, дохсун ардаҕын көрдөрөн кыттааччыларга да, устар бөлөххө да туспа кыһалҕаны көрдөрөн ааста. Бырайыак күрэхтэрин тэрийсиигэ көмөлөспүт Бөтүҥ нэһилиэгин баһылыгар Алексей Никитиҥҥа, солбуйааччытыгар Алексей Стручковка уонна ыччаты кытта үлэҕэ исписэлиис Валентин Ивановка устар бөлөх улахан махталын тиэрдэр. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, арыыга реалити-шоуну сэтинньи 12 күнүттэн хас өрөбүл ахсын киэһэ 8 чаастан көрөөрүҥ. Багдарыын Сүлбэ кынаттаах тыллара. Саха топонимиката түстэннэ, төрүттэннэ, үөскээтэ диир толору бырааптаахпын. Ыччакка, эдэр дьоҥҥо, норуоккут туһугар, өрөспүүбүлүкэҕит сайдарын туһугар кыһаныҥ, туруулаһыҥ, мэһэйдэри туоратыҥ диэн баҕабын этэбин. Саха киһитин сирэйэ аатыгар көстөр. Үчүгэй билиилээх, туйгун бэлэмнээх специалист буоларга дьулуһуҥ. Тылбытын оннунан хаалларар соҕотох суол оҕону сахалыы иитии. Дьиэҕэ-уокка уонна сахалыы үөрэх. Патриот буолуохха наада. Сайдыылаах омуктар таһымнарыгар норуоту, ыччаты тириэрдиэххэ наада. Олохтон хаалымыаҕыҥ, бастыҥ омуктар кэккэлэригэр тахсыаҕыҥ. Күндү көрөөччүлэр бит, эһиги саҥа күн биэриини көрүөҕүт. Ол курдук историк, этнограф, фольклорист, публицист, саха ономастикатын чинчийиини төрүттээччи, Саха АССР үтүөлээх учуутала, общественнай деятель, топонимика аҕата Михаил Иванов Багдарыын Сүлбэ сэтинньи ахсыс күнүгэр төрөөбүтэ 95 сыла буолар. Ол кини туһунан кэпсэтиһиигэ биһиэхэ студиятыгар кэлэн ылдьытты олороллор. Саха Республикатын култууратын туйгуна кинигэ ааптара Людмила Иванова түһэ сырданан, тыл билимин хандьытаата Багдарыын Сүлбэ төрөппүт уола Багдарыын Ньургун. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан күндү ыалдьыттарбыт Багдарыын Ньургунтан хаалыахха кэпсэтиибитин. Оту бу улуу киһибит Багдарыын Сүлбэ кини үлэтэ, хамнаһа уонна кини саамай сүдүтэ бу хаалларбыт баайа дуола картотеката үлэлэрэ буолар буоллахтара дии. Батта. Оннук. Сир аатыгар 405 тыһыынчаттан тахса карточка уонна киһи аатыгар биэһэн тыһыынчаттан тахса карточка түмүллэн турар. Бу улахан Илин Сибииргэ уһуох картотека. Биир улахан норуотуга хаалларбыт баайа дуола бу буолар. Иккиһинэн, мин холобура бу кини үлэтин хамнаһын учуутал быһыытынан 1945 сыллаахха Бүлүүтээп педучилищены бүтэриэҕиттэн учуутал, Тетиллибитин курдук Саха АССР оскуолатын үтүөлээх учуутала буолбута. Уонна онно улахан ситиһиитинэн Бүлүүтээҕи педучилищеҕа директор быһыытынан үлэлии сылдьан 1958 сылтан 74 сылга бу учуулуссаны саха оҕотун алын сүһүөх кылааска үөрэтэр учууталларын бэлэмниир соҕотох учуулуссаны үрдүк таһымҥа таһаарбыта. Бу улахан ситиһии этэ. Мин ити тугу бүгүн холуора чопчулаатыахпын баҕарабын. Оннука олох эргиччи талааннаах киһидэн этиэххэ наада дьэ. Людмила Васильевна, бу кинигэни, кинигэ суруйбуккун бу кинигэни туох санааттан хомуйаҥҥын оҥордуҥ бу кинигэни? Сүдү киһи Багдарын сүлбэ диэн хабыс саҥа кинигэни. Бу сүдү киһи Багдарын сүлбэтин кинигэм бу айар кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн таҕыста быйыл. Бу кинигэни мин оҥорбут сыалым диэн бэйэм 35 сыл библиотекаҕа үлэлээтим. Ньурба улууһун Ньурбачаан библиотекатыгар. Бу Багдарын сүлбэ Ньурбачааҥҥа күн сирин көрбүт киһи буолар. Онон били биир дойдулааҕым диэн ону сырдатар туһуттан уонна үлэлиир кэммэр бу Багдарын сүлбэ туһунан материал суоҕа дьиктиргэтэр этэ. Тоҕо диэтэххэ бу холобура Бүлүү педучилищетыгар үөрэнэ сылдьар студеннар, үөрэҕирии да үлэһиттэрэ Багдарын сүлбэ туһунан материалга наадыйаллар этэ. Ону билимин үлэбэр папкалаах буолааччыбын. Ол папкабыттан дьэ материалы, ыстатыйалары буламмын кинилэргэ материал биэрээччибин. Онон бу кини туһунан кинигэ наадата хайдары бириэмэтэ тирээн кэлбит курдук этэ. Сөп, дьолус үчүгэй. Отун Багдарыын Ньургун бу маннык ааттаах уоллаах бу Багдарыын Сүлбэ үлэтин, хамнаһын күн бүгүн үйэтитэргэ маннык биир дойдулаахтара тэҥҥэ үлэлэһэ үйэтитэ сылдьалларыттан эһиги үөрэр буллаххытча. Үөрэн булла. Өйүүгүт. Үөрсэнаа махталбын муҥура суох. Биһиги дьиэ кэргэн ийэбит, бииргэ төрөөбүт уолаттар, сиэттэр, хос сиэттэр, кийииттэр, күтүөттэр. Оннан бу кинигэ ити үсүһүнэн ааттыахха общественно-политическай олоҕо сырдатыллар. Бу аҕыс тоҕус сылларга уонна икки тыһыынча сылла хааланыыларыгар аҕам общественно-политическай публицистическай үлэтинэн бу дьонугар-сэргэтигэр норуокка биллэн барбыта. Дьиҥ кырдьыктааҕы суруйар буолан норуот үрдээҕин өрө туппута. Кини санаатын истэр этэ, ааҕар этэ. Онотон кинини аҕа быһыытынан бу эргиччи үлэлээх киһи быһыытынан эһи тэҥҥэ оҕолоро да көрө-истэ кэтииһэр таххатти бириэмэтин хайдахтаах курдук аттаран үлэлиирин ди. Онотон эһиэхэ оҕолоругар төһө дьэ маннык көрдөрөн, сыһыаран эн билигин холобур кини туйаҕын хатара сылдьар киһи буолар буоллаҕын дии. Чопчу маннык үлэлээн маны ааҕыҥ, маны оҥоруҥ, маннык идэни баһылаан диэн этии суох ол үчүгэй, сөптөөх, үөрэхтээх, таһымнаах талбыт идэҕин таптаан үлэлиир-хамныыр киһи буол диэн ииппитэ, үөрэппитэ. Ити этэ сүрүн туга, онон саха буол диэн үөрэппитэ. Итиннэ этэр. Онон билигин биһи сөбүлүүр идэлээхпит, сөбүлүүр дьарыктаахпыт, сөбүлүүр үлэлээхпит. Бииргэ төрөөбүттэр. Оннуттан кини үтүөтэ, өҥөтө онно хатар дии, төрөппүт аҕа быһыытынан эмиэ диэххэ наада дии. Сөп, дьэ уонна Людмила бу кинигэҕинэн оннуттан дьоҥҥо эһэргэҕэ ыҥырыы, оннуттан тахсыахтаах кэмигэр таҕысса диэн этиэххэ наада бу бу кинигэни таһаарыттан эттэххэ. Бу кинигэни буоллар мин туохтурбар манна туоҕа килэрдим. Бу Багдарын сүлбэ олоҕун олуктары диэн кини хас сыллаахха төрөөбүтэ, хас сыллаахха үтүөлээх учуутал буолбута, аны репрессия түбэһэн хаайылла сылдьыбыта, хас сыллаахха хаайыллыбыта, хас сыллаахха бу топонимиканнан үлэлээн саҕалаабыта, дьарыктаммыта, хас сыллаахха бу кини туохха тугу үлэлээбитэ, хайаабыта барыта бу манна баар. Уонна Багдарын сүлбэ тэн дьоннор интервью журналистар интервьюлааччылар кини бэйэтэ даҕаны хаһыаттарга сүрдээҕин ыстатыйа таһаарааччы ол ыстатыйаларыгар кини сүрдээх үчүгэй били кынаттаах тыл буолан көтөр тыллардаах этэ бу эдэр ыччакка буоллун саха дьонугар буоллун ыҥырыы курдук сүбэ соргу курдук ол тылларын туһунан килэртээбитим манна биһиги ыалдьыттарбытыгар махтанабыт уонна үтүө киһи аата үйэлээх буоллун махтал Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги саҥа чааһы уруйдуу айхаллыы көрсөбүт, ол курдук хас сарсыарда тыла саҥа күн биэриини көрөҕүт. Күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар күҥҥүт көдьүүстээх, ситиһиилээх таһаарыылаах эрэ буоларыгар баҕарабыт. Сэтинньи ый Байанай ыйа, халлааммыт биллэ тымныйда, кыыдааннаах кырыы кыһыммыт дьэ тиийэн кэллэ. Онон халыҥнык таҥныахха, оннуттан бу кэмҥэ идэһэ, муҥха кэмэ, онон биһиги сибиэһэй, дьэ иҥэмтэлээх, бэйэбит аһылыкпытын аһаан, сиэн, тотоойутук, оннуттан доруобуйдык эрэ сылдьар кэммит диэххэ. Оттон билигин биһиги биирибитигэр араас интэриэһинэй ыалдьыттар, оннуттан хас сэрдэх сынытыллар кэлэр биһиэхэ Тихон Дормидонтов юрист сүбэтин кэлэн бүгүн боҥкуруот бары туһунан кэпсиэҕэ ипсиэҕэ. Онтон билигин Уонна Покровскайга баар үөрэх кыһатын туһунан билсиэхпит уонна Бэрдьигэстээхтэн таһаарыылаах дьэ үчүгэй түөлбэ үлэтин хамнаһын туһунан эмиэ ыалдьыппытын кытары көрсүөхпүт. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда алта чааска киин улуустарга 30-32 күнүһүн сүүрбэ сүүрбэ үс градуска тиийэ тымныйыаҕа. Илин эҥэргэ 30-35 күнүһүн сүүрбэ биир сүүрбэ алта градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга сарсыарда алта чааска 24 күнүһүн 18 градус буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 24 30 19 күнүһүн 19 сүрбэ буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 6 чааска сүрбэ 8 31 күнүһүн сүрбэ 4 сүрбэ 7 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 15 сүрбэ 6 күнүһүн 14 18 градус буолуоҕа. Халаман Дигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 16 сүрбэ 5 күнүһүн 17 сүүрбэ сэттэ. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда алта чааска 25, 28, күнүһүн 22, 27, хотугулуу арҕаа улуустарга 20, 24, күнүһүн 19, 22 градус буолуоҕа. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 29 градус тымныы, салгын баттаһына 766 миллиметргэ тэҥнэспит күн устата куораппытыгар Хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ биир миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 22, 23 градус буолуо диэн эрэннэрэллэр. Элбэҕи эрэннэрэр үүммүт үтүө сырдабыт таһаарыылаах буоларгар баҕарабыт, күндү көрөөччүлэрбит. Саҥа күнү үөрэ-көтө көрсүөххэ, биһигинниин бииргэ буолуҥ, билигин сарсыардааҥы сонуннары көрөбүт. Саҥа күн биэригэ махтанабын салгыы саа көрдөрө иһитиннэрэр компания каналыгар информационнай биэрии. Мин аатым Алексей Семенов. Здороволоруҥ. Дойду үөрэххэ уонна наука министерствота биир кэлим экзамен саамай алын баалын бигэргэттэ. Онон 2024-25 сылларга нуучча тылыгар төрдөн математикаҕа, биологияҕа, физикаҕа, химияҕа 39, общественнай билиигэ төрдөн 5, историяҕа 35, информатикаҕа төрдөн 4 уонна омук тылыгар 30 баалтан намыһах буолуо суохтаах. Онно эбии абитуриеннар мантан ыла биир кэлим экзамен түмүктэрин кумааҕынан аҕалаллара ирдэниэ суоҕа. Ол оннугар судаарыстыбаннай порталга тиһиллиэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар үрдүк үөрэх кыһатыгар туттарсарга чэпчэтии олохтонон турар. Маныаха үксүн оҕолор орто үөрэх кыһатыгар киирэргэ көмөҕө наадыйалларын Федерация комитетин председателин солбуйааччы Ирина Рукавишникова бу өттүгэр өйөбүл тоҕоостооҕун ыйда. Онон үөрэхтээһин сокуонугар уларытыылары киллэрэн, мобилизованнайдар оҕолоро колледжтарга, техникумнарга киирэллэригэр чэпчэтии олохтонуоҕа. Ол эбэтэр аттестатыттан тутулуга суох орто үөрэххэ ылар буолуохтара, онтон кадеттар уонна атын байыаннай училищеларга куонкуруһа суох аһардыахтара. Саха сирин волонтердара анал байыаннай операция кыттыылаахтарыгар кыһыҥҥы малы хомуйан саҕалаатылар. Кинилэр бастатан туран сылаас атах таҥаһын, таҥаһы сабы, наскыны уонна даатын түмэллэр. Ону таһынан Якутия с тобой диэн гуманитарнай көмөнү хомуйуу бара турар, швейнай сыахха плащ-палаткалары, флисовай көстүүмү кээнчэ тигэллэр. Күн аайы сүүрбэччэ волонтер көмөлөһөр, маскировочнай сетка баайалар, окопнай чүмэчи оҥороллор, баһыылканы туталлар. Итини сэргэ волонтердар мобилизованнайдар дьиэ кэргэттэригэр эмиэ көмөлөһөллөр, ол курдук дьиэ ис-тас үлэтигэр көмөлөһөллөр уонна ис уйулҕаны көннөрүү өйөбүл көннөрүүгэ өйөбүл буолаллар. Ким баҕалаах Орджоникидзе аатынан уулусса онус аадырыгар тахсаҥҥыт бэйэҕит көмөҕүтүн биллэриэххитин сөп. Билигин биһи республикабытыгар кыһыҥҥа бэлэмнэнэн бу сылаас кыһын диэн акция саҕалаатыбыт. Онно бу билигин анал байыаннай операция сылдьар уолаттарбытыгар диэн кыһыҥҥы таҥас хомуйутугар акция биллэрдибит. Онно аҕалыахтарын сөп араас бэйэлэрин бу сылаас бачыыҥкаттан саҕалаан таҥаска тиийэ, туттар малларга, наскыларга тиийэ. Оннуттан бүгүҥҥү туругунан бу 70-тан тахса тонна гуманитарнай көмө ыытыллынна. Бу Якутия с тобой общественнай хамсааһын көҕүлээһининэн. Киин куоракка быраастар атыы-эргиэн кииннэригэр киэһэттин дьону көрөр-истэр буолуохтара. Ол курдук, үрүҥ халааттаахтар медицина кэтэбилин ВИЧ-ка, гепатитка анализтары ылыахтара. Сантабын ахсынньы хүрбэкки күнүгэр диэри «Добрый вечер, доктор» диэн акция ыытылла турар. Акция киэһэ 5 чаастан 8 чааска диэри үлэлиир. Медицина пууннара үгүс бөдөҥ атыы-эргиэн кииннэригэр бааллар, ол эрээри аадырыстара уларыйан эмиэ сөп. Былатын Ойунскай былааһы сэбиэккэ хоһоонугар композитордар Гран Григорян, Федот Аргунов музыка суруйан күн бүгүн ырыа уостан түспэккэ ыллана сылдьар. 1905 сыллаахха Федот Семенович аатырбыт композитор Гран Григоряҥҥа үөрэммит дьоллоох. Кини билиитин, сатабылын иҥэринэн үгүс хоһоону ырыа гынан көтүппүтэ. Өр сылларга Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын салайбыта, улууска культура, искусство сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбитэ. РСФСР уонна Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, композитордар союзтарын чилиэнэ, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо Федот Семенович Аргунов аатынан мемориальнай доска аһыллыыта үс төгүрүк үбүлүөйдээх күҥҥэ сөп түбэстэ. Грант Григорян Ойуунускай тылларыгар Былааһы сэбиэккэ диэн ырыаҕа үөрэнээччилэригэр хордох биэрэр. Мелодията айын диэн. Ону буоллаана дьэ мин аҕам бу ырыаны айар. Ону буоллаана барыларыттан Грант Григорян кини ырыатын ордорор уонна өссө тупсаран биэрэр. Быйыл Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сыла, мин аҕам төрөөбүтэ 95 сыла, оҕо искусствотын оскуолата кини аатын сүгэр 65 сыла, онон барыта төгүрүк үбүлүөйдээх дааталарбытынан бу өйдөбүнньүк ыскамыайканы астыбыт, онтон астынан үөрэн турабыт. Бу чааска сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күн биэрии ыытааччыларыгар биэрэбин. Бүгүн күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хассыҥы күҥҥүт саргылаах буоларыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбитигэр бары үтүөнү түстүүбүт уонна уһуктаат даҕаны күммүтүн сөптөөхтүк былаанныырбытыгар, торумнуурбутугар биһиэхэ сулустарбыт көмө буолуохтара гороскоп. Хой, бүгүн бары дьыалаҕар сорунуулаахтык ылыс, күҥҥүн халтайга ыыппат туһугар былааннан диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус, ардыгар улахан кыһамньыны уурбакка эрэ үгүһү ситиһиэххэ сөп. Бүгүн оннук күн үүммүт. Ол эрээри маннык балаһыанньаҕа үөрэнимэ бу быстах кэмҥэ. Игирэлэр, барытыгар көхтөөх буол. Тус толкуйдаргын олоххо киллэриэххин сөп. Үлэни уларытарга эбэтэр саҥа соруктарга ылсарга табыгастаах кэм. Араак, үлэ күөстүү оргуйар күнэ, соһуччу айаҥҥа турунуоххун сөп. Арай киэһээҕин сынньалаҥнык атаарарыҥ ордук. Этин-сиинин чөл буолуутугар кыһалыҥ, куһаҕан дьаллыгынан үлүһүйүмэ. Хахай, бу күн буола турар быһыыны-майгыны толору хонтуруоллуур кыаҕыҥ суох. Туораттан көмө киирдэҕинэ, аккаастаныма. Кыыс, хайа да түгэҥҥэ санааҕын түһэримэ, аскын-үөлгүн көрүн, сөпкө утуйуу, эрдэ туруу бу күннэргэ оруолу оонньуоҕа. Дьиссипилиинэлээх буоллаххына, барытын ситиһэр кыахтааххын. Ыйааһын. Күнүҥ тулаҕар баар одуулууртан саҕаланыа, итиэннэ көхтөөх үлэнэн түмүктэниэ, айар дьоҕуруҥ, сытыы толкуйуҥ көмөлөөх буолуоҕа. Скорпион. Сүүрэр-көтөр, хамнанар, олоххо көхтөөх буолар кэм уолдьаспыт. Бары саҥа этиилэргэ сөбүлэһэн ис, аккаастанар түгэҥҥэр кэлин кэмсиммэт туһунан санаа. Охчут, бүгүн олорор сиргэр кыараҕас курдук буолсу. Баҕар бу сымнаҕас миэстэҕиттэн халбарыйаргар төрүөт буолуо. Туох да мунаарыыта суох толкуйдаабыккар ылсан ис. Чубуку, бу күн тус толкуйгун, санааларгын кытары доҕордос. Улахан атыыны оҥорорго сөбө суох күн, сыаналааҕа тылаһартан туттун. Күрүлгэн, биир сиргэ таба олорбоккун, кыра аайы сүпсүгүрэн сэниэҕин барыаххын сөп. Тус кыаххын көрөҥҥүн дьыалаҕа ылыс. Балыктар, бүгүн үгүс оҥоһулуохтаах дьыала иннигэр кыаҕын тиийимиэн сөп. Баҕарбат да буоллаххына, бэйэҕин кыана тутун. Оччотугар хайа баҕарар үлэни үмүрүтүөҥ. Күндү көрөөччүлэр бүйтэ саҥа күн бириини көрөҕүт, ол курдук биһиги тэттик хонорбутугар кииребит. Блогер Владислав Третьяков мууһу хайдах чэпчэкитик туруорарга албас туттар тэрил толкуйдаабыт. Ол туһунан эһиги бу видеоны көрөҕүт. Кини ламбараттан бу эргэ турбалар ылан сваркалаабыт даҕаны хайдах курдук саха сахатынан кэрэ, саха мындыр диэн мээнэҕэ аха хатаабатаҕа суох диэн биһиги бүгүлэрбит мээнэҕэ эппэтэхтэрэ буолуо. Онтон кыһалҕа кыһарыйдаҕына бу курдук чэпчэки, боростуой турбалар ылан сваркалаат даҕаны албас толкуйдаабыт. Айыы кыһатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ саха тылын харыстыыр сыаллаах «Һөҕүҥ» диэн ааттаах испиктээҕи суруйда, сценарийын суруйда диэн иһитиннэрэллэр. Бу маны Ньурбатааҕы судаарственнай көһө сылдьар драма театрыгар артыыстара туруордулар. Сүрэхтэммит испиктээххэ сүрүн оруоллары Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай институт алтыс саха студиятын быйыл бүтэрэн кэлбит оҕолоро оонньоотулар. Онтон бу 11 кылаас үөрэнээччитэ Анжелина этэринэн, хас биирдии оҕо ыччат төрөөбүт тылынан күн аайы кэпсэттэҕинэ, сахалыы аахтаҕына, сахалыы сириибинэн суруйустаҕына эрэ төрөөбүт тылбытын харыстыахпыт диэн сыаллаан-соруктаан дьэ бу олус кэрэхсэбиллээх 11 кылаас үөрэнээччитэ бу суруйуутунан турбут испиктээҕи Ньурба олохтоохторо дьэ көрбүттэр уонна тон кэрэхсээбиттэр эбит. Салгыы, сэтинньи ый иккис нэдиэлэтигэр аан дойду үрдүнэн хаачыстыба нэдиэлэтэ ыытыллар. Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университет технолог идэтигэр үөрэнэр устудьуоннара хаачыстыба нэдиэлэтин нэдиэлэтигин тэрээһинигэр кытыннылар. Туймаада агрохолдинг ас кэмбинээтин уонна ас технологиятын киинин үлэһиттэрэ этитэ эттээһиҥҥэ маастар-кылаас көрдөрдүлэр. Ынах этин аска туһаныыга эмиэ туспа үөрэх ыыттылар. Оҕолор эти сөпкө эттииргэ, астыырга, эт астан полуфабрикаттары оҥорорго үөрэннилэр. Аан дойдутааҕы хаачыстыба күнүгэр анаммыт төгүрүк остуол ыытылынна. Тэттик сонуннарбытын биһии манан түмүктүүбүт. Оттон бүгүн күнүс эйгэ биэрии доруобуйаҕа туһааннаах темалаах тахсыаҕа. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит ойоҕостотуу уонна сэллиги утары охсуһар күн тем туһунан дьэ кэпсэтии буолуоҕа. Саха сиринээҕи рентген сулууспата кэрэхсэнэр чахчыта, доруобуйа туругар рентген суолтата, саҥа ньымалар, сүүрээннэр, тымыр быстыытыгар тиһэх көлүөнэ микроскобунан быраастар олоҕу быыһаатылар уонна доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөх звенотун модернизация Уус Алдан улууһугар уонна киин балыыһатыгар кэлиҥҥи сыллардааҕы киириилэр тустарынан бүгүн эйгэ биэрии таһаарыытыгар дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу олус интэриэһинэй, туһалаах тиэмэлэри көрөөрүҥ, тута аһаҕас эпииргэ буолар, онон ыйытыыларгытын эмиэ биэриэххитин сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон сэтинньи ый биһиги улуу суруйааччыларбыт, бу улахан кылааты киллэрбит сүдү дьоммут үбүлүөйдээх төрөөбүт күннэрэ, онуттан сэтинньи ый элбэх суолталаах тэрээһиннэринэн толору диэн этиэххэ наада. Оттон бу нэдиэлэ сэтинньи 11 күнүгэр бу Былатын Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сылыгар дьэ бу нэдиэлэ устата улахан тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Бүгүн Багдарыын Сүлбэ төрөөбүт күн эдиэтибит. Уонна этинньи 14 күнүгэр биһиги оттон тапталлаах уруйааччыбыт Аниподис Иванович Софронов Алампа төрөөбүт күнэ буолар. Онон бу ый байанай эрэ буолбакка эрэ дэриэбинэҕэ тыа иһигэр муҥха, муус үлэтин ыйа буолбакка эрэ биһиэхэ улуу суруйааччыларбыт, улуу дьоммут төрөөбүт күннэрэ уонна онон аналлаах тэрээһиннэр ыытыллар ыйдара буолар. Вот салгыы барар буоллахха, Сэтинньи тохсус күнүгэр сэргэлээх уоттара култууратын киинигэр, култуура киинигэр киэһэ 5 чаастан саныаҕын доҕоттор ааспыты Кыым хаһыат ахтылҕан концерэ буолар. Быйылгы концерт Ленинскэй комсомол тэриллибитэ 105 сылыгар ыытыллыаҕа. Аҕам саастаах ааҕааччыларбыт манна кэлэн коммунистическай партияҕа, комсомолга, холкуос, сопхуос күүрээннээх үлэтигэр анаммыт эдэр сылдьан үөрэ-көтө, долгуйа истибит уонна ыллаабыт ырыаларын истиэхтэрэ. Кэлиҥ, сылдьыҥ, эдэр сааскыт дьоллоох кэмнэрин эргитиҥ, билиэт сыаната 1 тыһыынча солкуобай, билиэттэр Саха театрыгар, Сэргэлээх уоттарыгар уонна Бэчээт дьиэтин 111 хоһугар атыыланаллар. Күндү көрөөччүлэрбит, онон дьэ ити көстөр нүөмэрдэринэн эһиги билсэҥҥит, бараҥҥыт астына дуоһуйа сынньаныаххытын сөп диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Этинньи 12 күнүгэр күнүс 4 чаастан Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Саха Республикатын култууратын туйгуна, Российскай Федерация театр деятеллэрин сойууһун чилиэнэ Сергей Зверев Кыыл Уол аатынан үҥкүү театрын костюмера Ирина Петухова үбүлүөйүгэр анаммыт Үҥкүүгэ сүгүрүйэбин диэн улахан дьоро киэһэтэ ыытыллыаҕа. Хас биирдии үҥкүүһүккэ кини кэтэр таҥаһа саба көстүүмэ сүрүн оруолу оонньуур. Оттон сыанаҕа кэтиллиэхтээх таҥаһы көрүү-истии бу эмиэ туспа улахан үлэ. Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан үҥкүү тыйаатырыгар артыыстар көстүүмнэрин бу курдук кичэллэн, күннэтэ көрөр-истэр дьоннортон биирдэстэринэн Ирина Петухова буолар. Өтүүктүүбүт. Бу өтүүкпүттэн хаамый биһи хаамый туттар малбыт. Арахсыспыт, арахсыспат аргыспыт аһаа. Дьэ маннык тураммыт иккиэн олох туттан. Төһө баарынан түспөйдүү сатыыбыт, бұрын хороҕо бириэмэ гын буолар. Ол да күн этиэхтэрин сөп. Ол иһин олох түргэн тарҕаннык дьэ баран. Туох баар атахтарын таҥаһын, бастыҥаларын, бэргэһэлэрин, олох дьэ барытын бэлэмниибит. Маны кэтэҕин? Аха. Давай тогда сюда. Это сумку потом вытащи. Аччаны артыыстар олох бу эдэр артыыстаргын оҕолорун кириэти буллаха дии. Ты еще хочешь выбрать? Наверх Агану. Давай. Онон Ираны аан бастакы кэлиэҕиттэн бүтэһик барар дылы барытын кини олоҕо, театральнай олоҕо бу мин харахпынан ааспыта. Хас күн эмиэ дьарыктанан, инник үҥкүүлүүр этэ. Кини ол үөрэхтээх буолан тугу баара көрдөрбүт, биэрбит оруолларын наһаа-наһаа ответственнайдык, үчүгэйдик бэйэтэ өйдөөн, дьүүллээн, очень музыкально, маннык барытын кыһаллан, мүһэллэн занятиелары хаһан да көтүппэккэ балетмейстер биэрбит заданиетын барытын толоро сатыыр оннук идэлээх. Кини, конечно, бэйэтэ эмиэ ыал ийэтэгин буолла. Окунан баран киһи хаһан даҕаны кини оннук оҕолорум ыарыйдылар, хайаатылар диэн оннук үлэтин үлэтэ аан бастакы киниэхэ туох буолааччы үлэ иһин биир инники күҥҥэ турар. Ирина билигин костюмерынан үлэлиир эбит буоллаҕына, кини үҥкүү тыйаатырыгар сүүрбэ сыл устата сыанаттан түспэккэ, талан ылбыт идэтигэр бэриниилээхтик, улахан үҥкүүһүт, үрдүк профессионал быһыытынан бэйэтин ааттаппытын биир идэлээхтэрэ, доҕотторо истинник ахталлар. Хара маҥнайгы күнтэн Ира бэйэтин наһаа активнайдык көрдөрбүтэ. Кини буоллаҕына оччолорго тура сылдьар экшн урок дао испиктээккэ ассистенынан киирэн бэт таһымнаахтык режиссердары, хореографтары кытары үлэлэһэн барбыта. Бу сүрбэ сыл наһаа түргэнник ааһар. Биһиги идэбит түргэн баайтык күлүм гынан ааһар курдук. Ира буоллаана бу кэмҥэ наһаа элбэх үҥкүүлэри, элбэх оруоллары, образтары толордо. Кини репертуара наһаа киэҥ. Манна маныаха эттэхпинэ буоллаҕына, киниэхэ анаан бохсуруу спектакльга өрүскэ оруолун, атыыр муҥхаҕа өрүүнэ оруолун, на краю айкумены өрчө, он таһынан оҕо остуоруйаларыгар кини нар королева Велина уонна нар сказочница барыта итинник оруоллары наһаа үрдүк таһымнаахтык толорон кэллэ. Үс оҕо амарах ийэтэ, тапталлаах кэргэн Ирина Петухова күн бүгүнүгэр диэри чэпчэкитик үктэнэн, имигэстик хамнанан, сыанаҕа таҕыстар эрэ үҥкүү абылаҥар киллэрэр, үҥкүүлээн бардар эрэ киһини тардар ураты күүстээх. Отто бу хэтинньи он иккис күнүгэр мин айар концердим буолуоҕа, Сэргэлээх уоттара культура киинигэр. Отто бу айар үлэ диэн олох уустук эбит. Бэйэм ылыныахпын хаһа баҕарбатаҕым, отто хим бир отто хим үбүлэйдээх киһи быһыытынан хим битэрийэргэ сороммутум. Миэхэ онно хаамый көмөлөһөр, хаамый өйүүр киһим кэргэним буолбута. Олох бэйэн коллективтааххын, оҥоруоххун наада. Отон кини этиитин ылынаммын, буоттан оҥороору бэлэмнэнэ сылдьабыт. Манна таһаамай мин эрэнэр дьоннорум, хаамай коллективым буоллаа дии. Артыыстар кыттыахтара. Мин оонньообут оруолларбын, спектакльларга оонньообут оруолларбын толоруохтара. То үҥкүү хэмбэ аналым буолар. Именно бу идэни таламмын, үҥкүүһүт идэтин таламмын, уонна артыыс буолуом диэммин манна хайдаҕара баҕарар этим. Онтуган барыта туолан. Билигин өттө үҥкүлээн, сыананы, сыананы наһаа таптыыбын, сыанаҕа мин туоҕар маннык улахан иэйиини ылабын. Ону көрөөччүлэргэ ону бу кинилэртэн да энергия ылабын, мин кинилэргэ даҕаны эмиэ маны үөрүүнү биэрэбин диэн наһаа астынабын ону эмиэ. Сэтинньи 12 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр күнүс 4 чаастан Ирина Петухова «Үҥкүүгэ сүгүрүйэбин» диэн үбүлүөйдээх дьоро киэһэтин кэнсиэригэр хас биирдиигитин долгуйа күүтэр. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Николай Дмитриев, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиги салгыы барабыт, ол курдук биһиги студиятыгар кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Айтын цифра технологиятын колледжин директора Сергей Сысолятин уонна Айтын цифра технологиятын колледжин устудьуона Айтал Егоров. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Сергей Никентьевич, дьэ, Айтын диэн ааттаах, олох ураты ааттаах дьэ колледж эбит. Бастаан бу аатыгар тохтуохха, оннуттан сүрүн проекттаргыт, үлэҕит хамнаскыт туһунан. Так, бу Айтын диэн колледж цифровых технологий Айтын, бу правительство уурааҕынан бу күһүн ааппыт уларыйда. Айтын диэн онтон бу айбыккын тыыннар диэн ис хоһоонноох сахалыы тылбаастатахха. Онтон бу биһи студеннарбытыгар, бу үлэбитигэр улахан болҕомто проектнай үлэҕэ ууруллар. Ол курдук биһи студеннарбыт, бу преподавателларбытын кытта элбэх бэйэ проектаахтар. Ол курдук мобильнай сыһыарыы оҥороллор, сайт оҥороллор, туох виртуальный дополненная реальность оҥороллор. Маны тэрилтэлэртэн заказ алаллар, бу научно-практическай конференцияларга көмүскэнэллэр, элбэх мероприятияҕа, күрэхтэһиилэргэ кытталлар. Онтон бу именно сыалбыт сорук бу Айтын диэн оҕолорбут бэйэлэрэ оҥорбут оҥоһуктарын, бэйэлэрин тыын биэрэллэригэр диэн бу сыаллаах-соруктаах бу маннык ааттанныбыт. Оччотугар идэлэр ди бу IT хайысхатыгар сыһыаннаах идэлэр ду? Биһи колледжпыт бу икки тыһыынчалаахтан үлэлиир. Бу бастакы президент Михаил Ефимович Николаев урааҕынан. Оттон бу билигин икки хайысханан үлэлиибит. Ол курдук бу бастакы хайысхабыт туризм буолар. Онно иккис хайысхабыт IT буолар. Та IT уонна туризм иккиэн сүрдээх интэриэһинэйдэр, сүрдээх басырыабаҥайдар. Билигин оттон бу IT биһи күннээҕи олохпутугар олох ситимнээхтик киирдэ. Ол курдук оттон бу телефоннарбыт, дьиэбитигэр үлэбит, компьютербыт, бу госуслуги барыта уже туох нөҥүө ааһар. Оннуттан бу биһи федеральный проекттары ыытабыт, ону таһынан бу туох төрт федеральный проекттаахпыт бүгүҥҥү күҥҥэ содействие занятости диэн баар, ол кэккэ бу гражданнарга, ол ийэлэр декретка олорор ийэлэргэ бу үөрэхтэрин үлэ буолбатах дьоннорго предпенсионный хаастаах дьоннорго уонна бу үлэлэри сүтэрэр дьоҥҥо диэн аналлаах бу цифровая грамотность сен үөрэх ыытабыт. Бу кылгас үөрэх. Оннотон Word, Excel, облачные документы, Google документы үөрэтэбит. Оннотон ким баҕалаах суруктарар, босхо. Ону таһынан иккис проектпыт «Билет будущее» босхолоох оҕолоругар профориентационнай аналлаах бу оҕолор кэлин идэлэрин талалларыгар күүскөмө буолар. Үһүс проектпыт «Код будущего» бу эмиэ оскуола оҕолоругар аналлаах саҥа проект. Уонна төрдүс проект бу СВО участниктар оҕолоругар аналлаах проект. Тайтал, бэйэҥ бу колледж устудьуона буолаҕын, туох идэтигэр үөрэнэҕин уонна хаһыс курскуный? Үөрэҕин туһунан. Үтүө информационный технологияларга үөрэнэбин, программист. Сайт оҥоробут, приложениялары оҥоробут, дьоннорго көмө приложениялары оҥоробут, эбээлэргэ, эһээлэргэ оҥорбуппут. Хакатоннарга кыттабыт, научно-практическай конференцияларга видео оҥортубут, монтажтыбыт. Уонна бу сайын те практикаң? Практик, ага. Бу сайын Амурскай областка Тындаҕа проводнигин үлэлиибитим. Икки быһа колледжым атыттан студенческий отрядка киирэммин. Наһаа үчүгэй. Сөп. Дьэ уонна бу Хотуртааҕыта Горнайга филиал арыйдыбыт диэтигит. Бу үөрэх дьылыгар биһи бу Горнай улууһун дьаһалтата уонна Горнай улууһун үөрэҕин салалтата көмөтүнэн бу министерство образования бу поддержкалаан биһи Бэйэбит колледжпыт отделениетын арыйдыбыт. Онно эми IT хайысхаҕа биир группа арыйдыбыт, 25 оҕо практика, учебная на производственная практика Дьокуускай куоракка уонна Покровскай куоракка ааһаллар. Оттон бу эһиилги үөрэх дьылыгар эмиэ өссө биир группа арыйар былааннаах олоробут. Оттон бу Горнайга Бэрдигэстээх Аленитигэр бу гимназия өйөөн кини базатыгар үлэбитин саҕалаатыбыт. Оттон дьон сэргэ бу эһигини сайт нөҥүө булуохтарын сөп буоллаа дии айттыын дииллэр да туох диэтэхтэрини булаллар. Билигин бу айттыын диэн ааттанаммыт, билигин бу эмиэ проект курдук оҕолорбут бэйэлэрэ саҥа сайт оҥоро сылдьаллар. Бу студеммыт икки студент уонна преподавателлэр буоланнар, ол онно саҥа сайт айтыын. А так билигин бу интэриэһиргээбит ити проекттарга даҕана билигин бу аҕыйах өссө үөрэхпитигэр бюджетный миэстэ таҕыста. Ол онно били кириэн баҕалаах, сурутуу барыан, суруттарыан баҕалаах дьоннор, оҕолор бу билсиэххитин сөп. Покровский колледж диэтэххэ сайтка тахсар. Оннуттан би бу ВКонтакте ситимигэр эмиэ баарбыт. Сөп дьонон күндү көрөөччүлэрбит Айтын диэн колледжка эһиги көрүөххүтүн, билсиэххитин сөп. Туризм уонна IT хайысхатыгар өскөтүн интэриэһиргиир буоллаххына уонна оттон кылгас курстары эмиэ үөрэтэбит дииллэр. Онон дьэ Покровскай колледжын кытта биһиги кэпсэттибит. Сонун салгыыбын. Өскөтүн пенсияҕа тахсааччы пенсиятын сууммата аҕыйах диир буоллаҕына, саҥаттан аахтарыан сөп буолла. Бу туһунан социальнай пуонда иһитиннэрэр. Хос ааҕыыга ыстааһа үлэлиир кэмигэр өлөрбүт пенсионнай коэффициена учуоттаныа. Ыспараапканы судаарыстыбаннай порталтан эбэтэр клиентскэй сулууспаттан ылыахха сөп буолуо итиэннэ пенсионер үлэлээбитин туһунан туох даҕаны иһитиннэрии суох буоллаҕына, социальнай пуонда үлэһиттэрэ архыып тэрилтэлэригэр, бэл диэтэр, кыраныысса таһыгар кытта тахсан туоһу суругу ылыахтара. Саха сиригэр үбүлүөйдээх биохонус муоста арылынна. Ленскэй оройуонун Мухтуйа суолун быһа охсор Ньүүйэ өрүһү туоратар саҥа муоста тутуута түмүктэннэ. Күргэ устата 158 миэтэрэ икки өттүттэн асфальланна. Оттон тутууну икки сыл иһигэр ыыттылар. Муоста бэйэтэ 60 миэтэрэ уһуннаах, үс тимир систээх. Эбийиэги хаачыстыбалаах куттала суох суоллар диэн федеральнай национальнай бырайыагынан үбүлээн үлэҕэ киллэрдилэр. Ону сэргэ күргэ стратегическай хабааннаах, тоҕо диэтэр Ленскэйгэ ньиэби уонна гааһы хостууллар, онон промышленнай оройуон буолар. Бу муоста Ленскэй оройуон даҕаны Уоксайнай республика сайдыытыгар сүрүн оруоллаах. Биһиги промышленнай тэрилтэлэрбит ити муостанан элбэх таһаҕа тиэйэллэр, оннуттан нэһилиэнньэҕэ эмиэ. Маны сиэттэрэн эттэххэ, муоста 1963 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ, уонна 60 сылы быһа үлэлээтэ. Оннуттан биллэрин курдук биһиги тыйыс условиябытыгар күүстээх өрүстэрбитигэр итинник эргэ муоста бэйэтин дьылҕатын аһары толорбута. Оннуттан билигин биһиги тэрилтэбит нөҥүө Хотьковский Томос тэрилтэ Москва куораттан кэлэн икки сыл быһа үлэлээн, бүгүн кэмигэр үлэтин хаачыстыбалаахтык оҥорон туттарда диэн. Апостиль докумуонун судаарыстыбаннай порталынан оҥотторуохха сөп буолуо. Онон дойдуга дойду порталыгар саҥа электроннай апостиль реестрин реестрин оҥоһуллуоҕа. Манна туһаннаах киһи мэктиэлэммит үөрэҕин эбэтэр квалификациятын докумуона тиһиллэ сылдьыа. Билиҥҥитэ апостиль реестра судаарыстыбаннай информационнай систиэмэни кытта дьүөрэлэһэр, онон үөрэххэ сыһыаннаах докумуоннары ылыы судургутуйа. Сантабын апостиль диэн Россия иһигэр бигэргэммит уонна тас дойдуга билинэр докумуоннара буолар. Саха Республикатын адаптивнай физкультураҕа уонна спортка киинин специалистара Горнайга үлэлээтилэр. Олохтоох оҕо спордун оскуолатын саалатыгар остуол оонньууларын федерациятын специалиһэ, тренер Элеонора Николаева биэс спорт көрүҥэр маастар-кылаас ыытта. Кинини кытта киин үлэһиттэрэ Россия араас регионнарыгар тэнийбит Джаколо, Корнхол, Шаховбор курдук остуол оонньууларын билиһиннэрдилэр. Инникитин маннык спорт көрүҥнэригэр доруобуйаларынан хааччахтаах дьон ортотугар Россия таһымыгар күрэхтэһиилэр ыытыллаллара күүтүллэр. Тэрээһиҥҥэ адаптивнай спорт күрэхтэһиилэригэр мэлдьи кыттар улуус бастыҥ спортсменнара бары кэриэтэ кэлэн дьарыктаннылар уонна күрэхтэстилэр. Биллэн туран, сүрүн болҕомто хаамыска хабылык оонньууларыгар уурулунна. Бу спорт көрүҥнэрэ кэлэр Манчаары оонньууларын барылыгар киирэн, Горнай улууһун спортсменнарыгар бу маастар-кылаастар бэлэмнэнии биир түһүмэҕинэн түһүмэҕин быһыытынан ааста. Биһиги успутугар хабылык хаамыска Инникитин кыттыбыт дьоннор бааллар, интэриэһиргиир дьоннор эмиэ бааллар, опыттаах дьоннор, инники миэстэлэһэ сылдьыбыт дьоннор бааллар, ону таһынан интэриэһиргиир, сэҥээрэр дьоннор эмиэ кэлэннэр бу мастер-класс ыланнар. Бу иннинэ буоллаҕына Макар Николаевич настольнай теннискэ кэлэн эмиэ мастер-класс көрдөрбүтэ. Онно остуол тенниһигэр эмиэ күрэхтэһии тэрийбиппит. Биһи маннык гынаммыт холобура бу именно ведущий спортсменнары, республикаҕа кытта спортсменнары бэйэбит дьоммутугар аҕаламмыт, тэҥҥэ оонньотоммут туохха үрдүк таһымҥа таһараатыбыт. Оннук сыллаах. Бу маннык уопсайынан адаптивнай центры кытта тэҥҥэ үлэлээһин биир көрүҥэ буолар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник күҥҥүт туһалаах буоллун, киэһэҥҥи эфирдэргэ көрсүөхпүт. Багдарыын сүлбэ кынаттаах тыллара. Биһиги түҥ былыргы култууралаах, бэйэбит туһунан итэҕэллээх айыы оҕолоро буолабыт. Сахалыы ааттаах оҕо саха тыыннанан улаатар, патриот буолар. Үөрэниҥ, үөрэхтээх, интеллектуальнай өттүнэн сайдыылаах эрэ киһиэхэ олох аартыга мэлдьи аһаҕас. Оннук үйэ кэллэ. Дьиҥнээх саха сүрэхтээх, көтүмэх буолбатах. Аа-дьуо сыныйан, эргитэн, көрөн-истэн үлэлиирин сөбүлүүр, уолуһуйбат. Саха туппутун ыһыктыбат. Спордунан дьарыктаныҥ, эти-хааны эрчийиҥ, доруобуйаҕытын тупсарар туһугар дьарыктаныҥ. Саха өһөс диибит, уһун тыыннанар туһугар кыах баарынан охсуһуохтаахпыт. Сүдү киһи Багдарыын Сүлбэ кынаттаах тылларынан биһиги саҥа күммүтүн саҕалыыбыт уонна бу күннэргэ саха телевидениетыгар Харчы диэн сериалы биһиги көрө сылдьабыт. Онуоха көрөөччүлэрбит тута сэҥээрбиттэрин, сэргээбиттэрин биһиэхэ WhatsApp нөҥүө суруйаллар, бэртээхэй киинэ саҕаланна дииллэр. Оннуттан бэҕэһээҥҥи бу серияны көрөн баран биир көрөөччү албыннарга, мошенниктарга киирэн биэримэҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ диэн Лэгэнтэй Тиитэп Төҥүлүттэн суруйар уонна бу кырдьык даҕаны киһини толкуйдатар, ону ити байдаммыт дьэ бүгүҥҥүттэн саҕалаан ити күнүргэ киирэр дуу, хайдах дуу диэн. Оннуттан хас даҕаны оттон дьылҕа көстөр. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу сериал туһунан санааларгытын биһиэхэ эмиэ тэҥҥэ ыыта олоруоххутун сөп. Биһиги ити тиэмэттэн тэйбэппит. Ол курдук оттон билигин бүгүн биһиэхэ сэрэдэ, ол эбэтэр орто күн, бүгүн юрист сүбэтэ. Күндү көрөөччүлэр, юрист сүбэтин көрүөххэйиҥ. Үтүө сарданан Тихон оттон бу бонкурут буолбутум уон ыйа үлэлээбитим биир ый диэбиттэр. Кредит ылыахпын сөп дуо? Онуттан кырыныса таһыгар тахсыахпын эмиэ сөп дуо диэн тыласпыттар. Үтүө күнүнэн ааспыкка биһиги сэтинньийдаах сокуоннарбыт туһунан кэпсэппиппит. Онно дьэ бу сэтинньи төрдүс күнүттэн моҥкуруу барыыга уларыйыылар киирбиттэрин туһунан этэн аһарбытым. Ол эбэтэр урут МФЦ нөҥүө биэһэн тыһыынчаттан 500 тыһыынча аадыл иэстээх буоллаххына, хуута суох моҥкурууп барар эбит буоллаххына, билигин сүүрбэ биэс тыһыынчаттан мөлүйүөҥҥэ дылы иэстээх буоллаххына, МФЦ нөҥүө моҥкуруут барыаххын сөп. Ол гынан баран итиннэ эмиэ биллэрин курдук хааччахтардаах. Ол курдук буоллаҕына, приставтар бастаан иэһи ыларга үлэлэһэллэр. Ол иһин бу приставтар бу киһи баайа-дуола суох диэннэр исполнительнай докумуоҥҥа ирдэһээччигэ түннэрбит буолуохтаахтар. Ол, ол, ол гынан баран өссө биир туох эмиэ саҥа баар. Урут ол көҥүллэммэт этэ. Билигин буоллаҕына сэттэ сыл устата ыла хатаан, ыла хатаан баран, хатаан төлөөбөтөҕүнэ эмиэ кини эмиэ суукка барбакка МФЦ-га баран эмиэ иэһиттэн төлөрүйүөн сөп. Уонна бу пенсионердар бу оҕо төрүүрүгэр ылар эрэ хаччылаах бу көм социальнай көмөнү ылар дьоннорго эмиэ моҥкуруут барарга кыах үөскээтэ. Уонна бу моҥкуруут барарга иһин биир сөптөөх элбэх докумуоннары ирдэһэн ылыахха наада. Ол иһин хаҥа ыспыраапка формата киирдэ. Бу ыспыраапка формата буоллаҕына үлэҕититтэн ыларгытыгар эмиэ ыспыраапка форма. Онтон ити боппуруоска киирэр буоллахха, моҥкуруут барбытым үлэлээбитим биир ый буолла диэн ол үлэлээбэккэ сылдьан баҕар моҥкуруукка барыан сөбө буолуо. Ол үлэтэ кини моҥкурууттааһынын тохтоппот. Кини бу химбиир моҥкурууттаан хуукка бардаҕына, или МФЦ нөҥүө бардаҕына, төһө даҕаны кини бу приставтарга иэстээх буолбутун иһин туох баар ариэһа уһуллар. Ол уһуллар уонна бу кини дьэ бу арбитражный управляющий илиитигэр киирэр. Ол аата арбитражный управляющий кини хуутунан моҥкуруут бардаҕына бу киһи дьэ иэһин күүһүн дохуотун дьаһайар буолар. Ол иһин буоллаҕына арбитражный управляющий ити хуутунан бардаххытына туох баар банковскай карталаргытыгар, счеттаргытыгар киниэхэ доступ биэриэхтээхтэр уонна дьэ кини эһигини бу төһө хаччыланаргытын, төһө хаччыны туттаргытын дьаһайар. Онтон ити граница таһыгар таккыахпын сөп дуо диэн боппуруоска ити урут буоллаҕына били приставтарга иэстээх буолахта пристав сабан кэбиһэр. Холобура бу хайыыры граница таһыгар таххар онтон дьэ бу суутка моҥкуруут буоларын туһунан хайыбылыанньа хуруйдаххына ол хайыбылыанньаан хуут көрөн обоснованнай диэтэҕинэ ити приставтар туох баар оҥорбут дьайыылара хааччахтааһыннара уһуллан хаалар. Ол гынан баран суут эмиэ бэйэтин определениетыгар хуруйуон сөп. Бу киһи кыраныысса таһыгар таххара бобуллар диэн. Онтон оннук хурук-хуох буоллаҕына моҥкуруут буолбут киһи бу граница таһыгар тахсара көҥүл буолар. Онтон ити иэстэри төлөрүү ото моҥкуруут бары саамай туох муҥутуурга тиийэн барыы буолар буоллаҕа дии. Ол иһинчэ иэстэрэ хайдах эрэ гынан тугу эрэ ырыҥалаан ыпсыытын булан иһин биир киһи төлөһүөхтээх. Онтон моҥкуруут бардаххына туох баар кредитный историяҥ алдьанаар, баайгын-дуолгун олорор дьиэҕин эрэ хаалларан бараннар барытын бу кредитордарга төлөөһүҥҥэ барар. Онтон билигин ити Судаарыстыбаннай Дуумаҕа ипотекалаах дьоннор кинилэр дьиэлэрэ соҕотох буоллаҕына, бу хайда эрэ гынан ону хаалларар туһунан бырайыак дьүүллэһиллэн төкүүһүгэр киирээри турар. Урут буоллаҕына били киһи боҥкуруоп бардаҕына туох баар ииһэ-күүһэ барыта реестргэ киирэр этэ. Уонна бу ипотечное жилье төһө даҕаны соҕотох дьиэ-уот буолбутун иһин эмиэ бу туохха атыылааһыҥҥа баран кредиттэри төлөөһүҥҥэ барар этэ. Билигин буоллаҕына арыы итиннэ судаарыстыба сокуон ылан эмиэ соҕотох дьиэлээх, ипотечный холуок дьиэлээх дьоннор эмиэ итинник харыстыы га суолу тобула сатыыр. Сөп, дьэ Тихаҥҥа биһиги махтанабыт, олох биир тыынынан тута бартын эппиэттииргэр, быһаараргар. Ото биһиэхэ көрөөччүлэрбит өссө даҕаны ыйытыылары биэрдилэр эрээри оттон бириэмэбит хубу курдук олох ыгым баҕайы, онуттан аныгыскы биэриибитигэр сэрэдэҕэ хайаан даҕаны кэпсэтиэхпит. Биһи көрөөччүлэрбит сонуннарын эмиэ үллэстэллэр. Ол курдук Российская Федерация спортка министерствете тэриллибитэ 100 сылыгар анаан Муома соболооҕор спорт, доруобуйа нэдиэлэтэ сынньалаҥ киинэ тэрийиитинэн буолан ааста. Ол курдук нэһилиэк олохтоохторо хаалыктаах хаамыыга, шашкаҕа, дартска, бильярдка, спорт тематыгар брейн-риҥҥэ оонньоотуллар уонна хотугу норуоттар оонньууларыгар эмиэ күрэхтэстилэр дииллэр. Кыттааччылары мега туордарынан улахан олох бу туордунан сүүстэн суруктаах туордунан күндүлээтилэр уонна үбүлүөй значоктарын бэлэхтээтилэр дииллэр. Сөбдьэти курдук олус үчүгэй тэрээһин Муома соболооҕор ыытыллыбыт эбит. Онтон Дьокуускай куоракка Бу Ленин бааматынньыгын сөргүтэн, норуоттар доҕордоһууларын күнүгэр сөргүтэн, саҥардан туруордулар. Бу туһунан көрүөххэ. 2016 сыллаахха Ленин пааматынньыга арыый иҥнэйэн эрэрэ биллибитэ. Маныаха анал инженернэй чинчийиини ыытаннар олбоҕун сиэмэнэ бытарыйан кумахха кубулуйан эрэрин быһаарбыттара. Пааматынньыгы саҥардыы конкурсун Уран дизайн студия кыайбыта балаҕан ыйыгар бетонтан үлэлэрин түмүктээннэр тас көстүүтүгэр киирбиттэрэ. Гранитнай таастабытын облицовкатын аҕалааммыт. Уже маннык туох үлэтигэр арыыча оны художественный үлэтин хагалааммыт үлэлээн барыахтаахпыт. Онтон бу октябрь бүтүүтэ ноябрь хаҕантыгар Ленини бээтин аҕалан туруоруохпут диэн былааннаахпыт. Үп-харчы көрүллэн былырыын 4 төн тахса сыбаайын уларытыыттан өрөмүөн саҕаламмыта. 5 туонналаах пааматынньык 6 метрэ, постамена 8,5 метрэ үрдүктээхтэр. Былааннаммыт үлэ силигин ситэн сэтинньи 3 күнүгэр норуоттар сомоҕолоһуулара бырааһынньыгын көрсө куораппыт саамай бэлиэ сиринэн тэбэр сүрэҕинэн буолбут пааматынньыгын сылтан ордон баран олохтоох сиригэр туруордулар. Пока будем памятник туруорар, онтон плиталарын эйин бу тымныйан эһиил эһиил бидде бүтүртәтер. Эһиил хас хылас боллоҕына. Туохха памятник бәрін алларатын өттө урукку гранитра, ото бу жамбу тохтору хомьоннар, урукку тохторун хомьоннар жахаңа хомьотатар. Ойоҕосторор боллоҕына Санкт-Петербургтан оннук курдук плита заказ аутар, оннук турутаатар. Үйаңара кемехигер хасардағы ууну хаары кири хоҕу бүрүммүт пааматынньыгы ыраастаатылар, лаахтаатылар, саҥалыы көрүҥнээтилэр. Аны сайын киин болуоссаппыт республика болуоссата аттанан аныгылыы тупсаҕай көстүүлээх өрөмүөнэ бүтүөхтээх. Онтон 56 сыл тухары илиитин өрө ууммут эһээ Ленин болуоссат биир саамай солбуллубат мэҥэ тааһа буолан дьоллоох Дьокуускайга өссө да уһун үйэлэргэ олохтоохтору ыалдьыттары уруйдуу айхаллыы көрсүөҕэ. Евгения Егорова, Марфирина Алексеева, Георгий Григорьев, Семен Семенов. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэр, сэтинньи 10 күнүгэр Иван Арбита төрөөбүтэ 110 сылыгар сылын көрсө Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Долгуннар диэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Байбал Сэмэнэп айар киэһэтин бэлэмнии сылдьар. Сиһилии бу туһунан кэлэр материалы көрүөххэйиҥ. Ол саҕана Иван Арбита диэн уһулуччулаах бэйиэт олорон ааспытын саха дьонун баһыйар өттө хомойуох иһин билбэт этэ. Өр кэмҥэ аата ааттаммакка сылдьыбыт айылҕаттан айдарыылаах талаан үйэлээх хоһоонноро бэрт аҕыйах кэминэн көмүс куорсун кэтэннэр дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэтэр ырыа буолан көтүөхтэрэ диэн ким билбитэй? Биир күлүм түгэн икки айар куту билиһиннэрбитэ. 1994 сыл Дьокуускай. Култуура колледжыгар саҥа туттарса сылдьар эдэр уол илиитигэр «Хантан ылыамый» диэн Иван Арбита хоһооно кэлэр. Ырыаһыт Аскалон Павлов мелодия айан быраатыгар Байбал Сэмэнэпкэ үөрэххэ туттарсаргар бу ырыа барсыа диэн сүбэлээн баран экзэмэҥҥэ атаарар. Симэхтээх оһуордаах сириям барахсан сиэдэрэй дьүһүнүн сэһэргиир тыллары. Ааттаах поэт Арбита хоһоонугар суруллубут ырыаннан Байбал туох да уустугу көрсүбэккэ сөбүлүүр үөрэҕэр үөрэнэ киирэр. Сыыйа-баайа Иван Арбита айар үлэтин кытта билсэн, үөрэтэн, күн бүгүн 20-тэн тахса норуокка биллэр ырыалары таһаарда. Сүрдээҕин интэриэһиргээбитим. Сүрдээҕин испэр ылынабын, сөбүлүүбүн, умсугуйабын. Тоҕо диэтэххэ кини хайдах эрэ аахтахха киһи ааҕан бара турар. Наһаа үчүгэй хоһооннордоох, хоһоонноох, наһаа үчүгэйдик сааһыламмыт, наһаа үчүгэйдик дьоҥҥо тиийимтиэ гына суруйар поэт дии саныыбын. Онон буоллаҕына мин бу киниэхэ, кини айымньытыгар, кини үлэтигэр умсугуйаммын, дэлэҕэ ол сүүрбэччэ ырыаны суруйуом да. Элбэх аһын сүүрбэччэ ырыа дии, биир поэт. Сэтинньи 10 күнүгэр Иван Арбита төрөөбүтэ 110 сылын көрсө Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Долгуннар диэн улахан кэнсиэр буолаары турар. Байбал уонна Арбита айар куттарын бодоруһуутун быстыспат ситимин көрдөрөр чаҕылхай киэһэҕэ бэлэмнэнии үлэтэ күн-түүн уурайбат. Тыыннаах доҕуһуол, бастыҥ ырыалар барыта көрөөччү туһугар. Режиссер Валентин Макаров билиэтииринэн Байбал ырыаларынан Арбита хоһоонноро саҥалыы тыыннаналлар, дьон дьүүлүгэр иккистээн тыллаллар. Биир бэйэм эмиэ Арбитаҕа сыһыаным суох диир кыам суох, тоҕо бастан туран биир дойдулааҕым, иккиһинэн Арбита туһунан испиктээкилгэ Арбитаны оонньоон турардаахпын Саха театрыгар. Онон сиэттэрэн, онтон бэйэм инникитин режиссураҕа көһөммүн билигин режиссер быһыытынан үлэлии сылдьабын. Онуттан Байбал барытын туораттан көрө билэ сылдьар буолан, бу кэнсиэргэ бэйэн туоххун, дууһаҕын, санааҕын, өйгүн угаҥҥын бу кэнсиэри туора ураты гына оҥоруохха диэн бэйэтин санаатын эппитэ. Арбита миэхэ сырдык курус, аартыктарбын арыйар чаҕылхай сулус, ырыаларбын айарбар модун күүс, кистэлэҥнэри арыйар аптаах күлүүс. Бу күүстээх тылларынан Байбал сүгүрүйэр бэйиэтигэр муҥура суох махталын биллэрэр. Кырдьык, Байбал норуот таптыыр ырыаһыта буоларыгар Иван Арбита оруола сүҥкэн. Уопсайынан, мин бу концертка баҕарабын Иван Арбитаны наһаа элбэх киһи билбэт диһаныбын эптэ. Ити Хемен Данилов курдук, Хопурун Данилов курдук, улахан поэттар бу курдук ити холлобору күннүк урастыыра биэн диэби курдук тобурука биэн курдук диэби курдук наһаа элбэх ырыаһыт даҕаны көннөрү ааҕааччы даҕаны наһаа элбэх киһи билбэт курдук. Ол гынан баран мин саамай ордорор, саамай оттон чорботон сыаналыыр поэтым Иван Арбита буоллаҕа дии. Атыттар иһин биллэн турар куһаҕан диэбэппин. Үчүгэй поэттар элбэхтэр. Ол гынан баран мин кинини хайда эрэ киниэхэ умсугуйаммын кининэн наака сыһаммын үлэлээтим. Онон буллаҕына бу концертка Иван Арбита диэн хайдах киһи төрөөн ааспытай, хайдах санаалаах этэй, тугу этиэн баҕарбытай, тугу ыллыыр этэй, тугу уопсайынан бу олоххо көрөр этэй диэммин, ону биллэрээрибин, дьоммор-сэргэбэр кэпсээрибин, улуу киһи төрөөн ааспыт диэммин дакаастаарыбын концерттыыбын. Сыл-хонук ааһан иһэр, арай Арбита аата көлүөнэлэри ситимниир. Ааттаах поэт айар байҕалын дохсун долгуннара, Байбал ырыалара буоланнар өссө да элбэх дьоҥҥо сүрүн сүөгэ кэриэтэ сөбүлэтэ, модун күүс буолан сүгүрүйээччилэрин түмэ туруохтара. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Айыы Сиэн Семенов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук сэтинньи онус күнүгэр Иван Арбитаҕа анаммыт Байбал Хэмиэнэп кэнсиэрдин көтүтүмэҥ, бары барын сылдьыҥ, ыалдьыттаҥ, дуһуйа сынньаныҥ. Диэн ыҥырабыт диэххэ. Уонна бүгүн биһиги саҥа күн биэриибитигэр дьэ бүтэһик ыалдьыппытын кытары кэпсэтэбит. Ол курдук Бэрдьигэстээхтэн биһиэхэ анаан-минээн ыалдьыппыт кэллэ. Бастыҥ үлэлээх түөлбэ Сардаҥа түөлбэтин туһунан биһигин кэпсэтиэхпит. Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтин Сардаҥа түөлбэ салайааччыта Любовь Иевна Мордовская ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Аха, дьэ олус элбэх бу граннары кыайаҥҥын олоххо дьэ олох күүстээхтик киллэрэҥҥин дьэ үлэлэтэ айа тута сылдьаҕын. Аха, оттон бу ситиһииҥ кистэлэҥэ туохха сытар диэххэ, оннуттан нэһилиэгин олохтоохторо дьэ олох үөрэр-көтөр буолуохтаахтар. Бу Сардаҥа түөлбэ, сынньалаҥ балаһааката түөлбэттэ хаалыахха. Биһиттэн үлэбитин 1999 сыллаахтан хаҕалаабыппыт. Аха, оччолорго бile округ эйин диэн этэ. Онтон кэлин түөлбэ буолбута, аха, онтон билин олох тоос буолан регистрацияланныбыт даже. Аха. Ону түөлбэбитин аан бастаан хаҕалыырбытыгар мен били элбэх оҕолоох, онно кыаммат тииммэт ыал наһаа элбэҕитэ биһи түөлбэбитигэр ол иһин буллаана туохтары лааҕыр тэрийбитим оҕолорго диэн. Оҕолор мээнэ таа бэйэ дьалларын иһин лааҕыр тэрийэн хүбэ биэстии оҕону хайын аайы биэриигэ дьарыктыыр этибит. Онно буллаана социальнайдар хаччы да хамнас төлүүллэр этэ даже. Үчүгэй баай кэмнэр онну 5 сылы быһа лааҕыр тэрийбитим. Онтон буллаана бэйэм оскуолаҕа учуталлыы сылдьыбытым. Аха, ол иһин буллаана били социологтаабытым. Ол иһин били проблемный оҕолор кытта үлэлэһэр буоламмын били туохпут наһаа үрдээн киирэн барбыта бэрээдэк кэһиигит. Ол иһин буллаана туох родительский патруль диэн тэрийбитим түөлбэбитигэр. Оннук тэрийэммит эмиэ үс төрөппүтү кытта биир полиция үлэһитэ буоламмыт уулуссаларбытынан хаамар кэрийэр этибит. Уонна кыдыын-пыдыын турар оҕолорбут дьиэлэригэр сылдьан килэр олохторун билсэн аха сүбэ-ама биэрэр этибит. Вот эти спортка эмиэ үрдэ улахан болҕомто уурар эбиккит Аха. Спортка туох тэрээһиннэри тыллаллар я бұл туһунан. Ото спортка буллана били кырачаан оҕолорбут башы эмиэ уулуссайын анньууллар этэ футболлаан, волейболлаан игин ону көрөн баран хайдара хайдара куһаан баай буолаалбытым илин бе площадка наада быһыылаах диэн туохха оччолорго били механизированный тэрилтэ баар этэ олорго киирэн били кэпсэтэн хайаан били эргэ совхоз гарааһа турбут сирин биһиэхэ аҕалын диэн көрдөөн ол ону оҥороммут 25 массыына кумах куттаран сир оҥотторон площадка оҥорбуппут аха барта олох түөлбэбит күһүнэ. Аха олохтоохтор буоламмыт бары саба түһэммит, уонна реабилитационнай центр оҕолоро кэлэн көмөлөспүттэрэ. Күрүөлээн, хаһаалаан олох маннык улахан баайы киэҥ 800 аха иэннээх площадка баар буолбута. Оннук туппуппут. Оттон наһаа үчүгэй бу холобура таһынааҕы ыалын, дьонуҥ барытын төрөппүттэр, иһин бир кинилэр оҕолор онно сылдьаллар, сынньаналлар, сүүрэллэр, көтөллөр де марафон туһунан этиэххэ. Аха, онтон була биһи 221 кыһыллаахха дьэ түөлбэбитин дьэ регистрациялаатыбыт. Олох регистрацияланаҕыт, оччону конкурстарга, күрэхтэргэ кыттаргытыгар, граннарга кыттаргытыгар олох үчүгэй диэннэр регистрациялана инбестибит. Онтон ылан били уруу туркаттан мечтайды сылдьар баҕа санаабын туоҕу баҕарбытым ол площадкабытыгар маннык беговой дорожка. Аха, беговой дорожка наһаа мечтайдыр этим. Аха, онно тахан сүүрүөхпүт, сарсыарда игин диэммит. Ол иһин была беговой дорожка туоҕар хоруйбуппут, уонна хараас ылбыппыт. 1 миллион ылбыппыт. Аха, онтон софинансирование улууспут нэһилиэк биһиэхэ 600 биэрбитэ. Онон мөлүйүөн 600-тээх ол беговой дорожкабытын тутан кэбистибит. Күн бүгүн оччотугар бу дьиэҥ таһыгар баар былаһааккаҕа сүүрэҕит даҕаны, дьарыктанаҕыт даҕаны, ото оҕолор сөбүлээн сылдьар буолуохтаахтар дии. Аха, оҕолор олох сөбүлээн сылдьаллар, атын били пымкаагин, дурсуугин диэн били били ыраах тэйиччи олорор аха түөлбэлэртэн кэлэннэр онно дьэ оонньууллар, оҕолорун оонньотоллор игин. Онно өссө 2009 сыллаахха Кытай Народнай Республиката бара сылдьыбытым. Онно буллана улуссаларга тренажер баҕата баар дии. Ол олору көрөммүн наһаа сэргээбитим. Мына уу манныгы биир түөлбэбитэр оҥорор киэн хаччыы буолуо этэ диэммин дэлби хаадыска түһэрэн кэлбитим. Аха уонна кэлэн баран кэргэммин кытта иккиэн токкуйдааммыт дьэ хас тимир, хас туох буоларын суоттаан-суоттаан схема бөтүн оҕорон-оҕорон баран оннук проект оҥордубут. Аха, оннук оҥорон киирсэммит, били түөлбэбит бэйэбит олохтоох дьоммутугар уус дьоннорго оҥоттордубут ону тимиринэ. Аха, онон били сис киэнэ уонна атах тренажердара диэн сүүй баҕайы. Аха, ол онно кэлэн дьэ дьарыктаналлар. Сарсыарда кэлэн дьарыктанабыт, били төгүрүччү сүүрэ-сүүрэбит, онно зарядка эгин буолар. Ымсыырбыккын олох олоххо киллэрэн иһэр эбиккин дьэ. Онон нэһилиэгин түөлбэҥ дьон олох өйүүллэр дьэ. Өйүүллэр, ону үөрэллэр аҕай. Махтаналлара буолуо, онтон түгэнинэн туһанан дойдуҥ дьонугар эҕэрдэҕин. Сахан Сүрэҕим сэрэйэр, олох иһин биир махтанар буолуохтаахтар уонна түөлбэм дьонноругар барҕа махталбын тиэрдэбин. Өссө даҕаны кытаатан маннык көмөлөһө тураргыт буоллар диэн. Аха, Любовь Иевнаҕа биһиги махтанабыт. Бу курдук эн курдук энтузиаст дьоннор тута көрөөт даҕаны бу түөлбэбэр дьэ олоххо киллэриэххэ диэн наһаа үчүгэй санааҕын ылаҥҥын олоххо киллэрин эбиккин. Эйиэхэ кытаанах чөл туругу баҕарабыт уонна оттон бу курдук өссө бырайыактарыҥ олоххо киирэ турдуннар. Махтан. Айар тутар үлэҥ алгыстаах буоллун диэн биһиги үтүө санаанан айыҥытын Баһыыбалар. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук биһиги манан хаҥы күн биэриибитин түмүктүүбүт. Бука барыгытыгар ситиһиилээх, көдьүүстээх күнү баҕарабыт. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун. Көрсүөххэ диэри.